E cosa ki ta e discurso ta el a el a conmove mi brother. No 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 ainda mi tin gana di yora pero mi sa con ta awa mi tin den mi wowo pero lo mi yora hunto un rato asina aki pa mi mustra boso con conmovedor e discurso di Xiomara tabata ta pasobra e ta dal bo medida siman pasa y awe e ke pa bo ta tin un bon Pascu un bon aña como tur cos ta bon den bo cas mara nos por ta bon den cas mescos cu abo na bo cas. Ah, ku chauffeur, ku auto, kumprá ku plaki pueblo, ku telefon pagá, ku kledingvergoeding, tur eseinan ta tin. Pero ya, abo por, pero pa kuantu tempu mas? Mare bos por yama un elekshon mañan, pa boso wak kon bon pará boso ta. Pero, laga esei un banda, mientras tanto, mep sí a saka su jingle. Jingle di mep ta kla i manera bo a bisa Patrick a gana un a gana e premio e tin ku bai treat mi pasobra el a gana e premio e tin ku bai treat mi esei ta esei ta otro deal ke men si bo si bo rei ken a a cosa bo tin ku paga e treat anto e ora ei Teo. e e nos Ya. Ta por ta abri no? Sí. E nos mester bisa ku e ya mep su jingle di fin di aña ta kla. E ta grabá segun mi, segun mi ta Luis Luna ku e produkshon di Daddy Yankee kompleto a traha riba e e e e video di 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 cosa. Anto nan a laga nan hinka e remix ku grupo di Betico den dje. Pero keda bon, no keda krioyo. E ta un jingle krioyo ku mep a traha. Anto e ta pasa kas pa kas. Nan ta laga un tasha ku tur e konan bunita ku nan a traha den e tas aki. Pasobra mesko mesko bo ta haya manera regalo di fin di aña, e kompania wèl gobièrnu di Aruba, segun mi, nan ta bisa mi ku ta esei. Asina nan a bin bisa mi. Despues nan manda e video pa mi, nan di esaki ta e jingle ku mep a traha pa e komunidat di Aruba por baila riba e ritmo. Anto mira tur loke nan a pone den e video aki ku mensahe, ku un tasha, ku un bandera, ku un par di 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 kome e e kachi pasku? Por ta riba dje so bo sa e kachi pasku? Nan a pasa hin kachi pasku. Masha bunita mes. P'esei mi ami ke bo tambe wak e i mi ke bo disfrut'é, mi ke bo baila riba e ritmo, pasobra ta grupo di Betico no ta kualke grupo, ta un grupo ku a bai vários biaha representá Aruba na Arubadag. Ke men ta un ta kualke grupo, ta un grupo bon, un grupo di famia, un grupo uní, un grupo ku mas yunan traha, tur ta haña trabou den gobièrnu. Ke men no ta ken ku ta, ta ta un grupo élite. Pero mi ta pas'é pa bo wak e, Aruba Promé disfrutá. ke baby nase ya tin trabou Ya kaba. tin trabou kaba. Ke ta kusa gatia drenta drenta kokolis drenta busus kantor. Pero ate ke, ate grupo di Betico i Pabo huntu ke jingle di mep spesial pa e pueblo di Aruba ku e ta e kòrda bo e pasaje ta un partido stabil no. I abo meresé mihó. Nan tin un vishon pa tur kos i prinsipalmente pa nan famia. Ku bo nos ta avansá. Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para Yo solo sali sali Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para Yo solo sali sali. Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para Yo solo sali sali Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para. Ni guagua basha basha, no ni goza de maya. Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para Yo solo sali sali Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para Yo solo sali sali. Mi algarabia, yo mi alegria, cu comida y bebida, nos fiesta gente fría. Mi algarabia, yo mi alegria, cu comida y bebida, nos fiesta y sigui celebra. Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para, pero solo sali sali. Nos ta di paranda y nos ta gozando y nos no ta para para, pero solo sali sali. Nechi amo. Pascal, saki ta un jingle nechi, bro. Saki sega na su dia TV. Era pasa su dia TV. No, saki sega ne. Tremendo. Nos ta di paranda y abo ta pagando pa nos famia biba, biba hopi dushi. Ah, pa aki. Vamos. Ey, nos a falta cantante. Mi sabi, mi por toca wiri tambe, wiri, wiri. Por toca wiri pa bosnan. Ah, tambor, tambor. Ah? Y mi, ey, ey, y mi por, mi por smile tambe, mi gaya, gaya. Alegria, ah. Ah, alegria. Ey, tu laga bo sin guasta fix un tereno pa mi, pa mi bende despues. Bo mesa. Gata! Ta regl'e mesora. Esei ta alegria ku grupo di Betico, nos ta di paranda y pueblo ta paga. Asina e lema ta. Ya? Pa bo sa. Pero esei ta e jingle. Si boso gust'é, dale likes. Ya? Bai like, like riba, riba nos cosas. Nos ta lo haci. Ta exclusivo kinan den Enfoke y bo ta bai scuché mas di dianan aki tur caminda cu te e, e, e cosa cu su imagennan nechi. Wak tur e postkaarten cu nan ta pone. Postkaarten cu cada un su prijs riba dje. E ta, mi ta e nechi, mi ta e nechi. Porque mas laat nos ta ripiti e pabo den, den serana ahí, pa bo sa. Ok? Hopi bon traha. Hopi bon traha mes. Ok? Um, pero Pascal, tin un hende cu ayera rabia masha, no? El a rabia, nan a kita su auto, no? Ta tin un persona cu ayera e ta bisa, e ta bisa, el a yama mi, ami el a yama. E di cu mi, Speed, mi ke papia. Mi di, kiko a pasa, ruman? E di cu mi, Speed, m'a bay aeropuerto, m'a bay baha maleta di famia, etcetera, pasobra nan ta bay biaha. M'a yega nan, m'a haya auto di security tin e parking lot blokia. Pasobra e parking lot ta yen. Mi di kuné, Meneer, mi por para tiki mas pariba pasobra mi tin maleta pa baha, etcetera. E security a bis'é ta bon. A bis'é ta bon. Ok, el a bis'é ta bon, e ora el a bin para. Pero el a bai hiba maleta paden, ora el a bin bek. Na kleme. Na kleme bai kuné. Ni ke splika e hendenan, nan no ke tende. E security el a bisa, Meneer, pero abo bisa mi. Mi ta oké pa pari nan pasobra e lugar ta yen, e parking lot ta yen. Awel, e security bisa si, m'a bisa bo. Pero ta einan m'a yega tambe pasobra e resto despues e por yuda ei. E ora e persona ke papia pa vocifera su dolor pasobra el a confia den loke e security a bis'é na airport. Ya, e no ta gran plaka, so m'a kere ta 125 el, pero aparentemente 75 florin mester a paga pa e takelmento dje auto di dje. Pero laga mi papia pa explica kiko a pas'é, pasobra, ya, a Nos ta ke pueblo. Nos ta ke pueblo. Pueblo ke papia, nos plataforma ta habrí pa esun ku tin dolor. A teki pa bo. M'a yega, m'a bai hiba mi señora na airpuerto. E parking lot ta yen, no tin lugai para auto. Nan a pare Aruba Airport su auto na entrada di parking lot. Ora m'a pasa e parking lot m'a puntra e security, Meneer, e parking lot ta blokia, unda mi pare auto? E di bai para leu pa lastre maletanan. Mi señora ta sufri doloi lomba. Ma pare auto dilanti departures bai hibe maleta paden den menos di cinco minut ma yega e mesun security ta tau mi auto ma bisa maner mi ta yegando menos di cinco minut ma just bai ma bahe maleta mi ta bai pare leu mane cu manera bisa mi no bo tin cu page e boet mi di pero Awa ta fini fini, bo ke mi lastre maleta tei fei e leu aya bin ku ne ku mi señora lastra un maleta? Come on, esei ta abuso na airpuerto, despues m'a pidi pa papia ku e manager. Nan a tou mi auto bai na e luga di bahe auto, mi ta bai para einan pa e security guard Jonathan hiba mi serka e manager. I nan e ta tira komentario na e otro trahadó di towing ku si nan tin vakansi, maner ta siñando kon pa tau auto. Nan mester siña kon pa trata hendenan na airport. Please, ekspliká e trahadó ei i nan. E parkeerplaats tabata yen, ma komprendé tambe no tatin lugá pa para auto. No tabata tin lugá pa para auto. Sei ta meun Jonathan a bisa mi bai para leu. I leu lo tabata para bandi unda? Esei mi no a comprende tampoco, ta pesei m'a par'e auto bandi departures pa bahe maleta, m'a bin bek menos di cinco minuut. E ta inhumano pa pone bo carga e ora ei maletanan kisas di 23 kilo, nos peno di dos maleta grandi i ku bo kasá ta sufri di problema di lomba. Si, ta corecto. I Nan a pone mi paga e but. Asta m'a pidi pa e nomber di e manager, e manager a djes kana bai laga mi. I e boet aki ta 75 florin. Bo deseo ta kisas pa por wòrdu restituí e plaka aki mirando e mal servisio di aeropuerto? It it is not justice, it is not justice. E manager mester a komprondé e palabra. Awa tabata fini fini tambe. Danki. Abo semper ta respetá si e reglanan di aeropuerto den pasado pa yegi haña bo mes ku bo ta parker paden sin ningun problema. Nunka esaki a yegi pasa? Nunka, nunka. Semper mi a bai par'é na parking lot, bai pag'é, despues sali. Esei ta promé bia, anto parking lot tabata yen. Tabata tin e auto di parker para na e entrada di parking lot. Anto papiando cu e security, e meun security bay towe mi auto. That is abuse. Ya, asina cos ta pasa awendia. I mean, e ta bira un discusion, no? Ami, e di, e guy a bisa mi cu e ta bay corte. Mi di, bo ta bay corte, bo ta soy placa si. Sobra, Pa e 75 Pa e 75 euro. I mean, mi sa. Pero e ta facioso si, si nan a bisa bo, ya, por ta bisa bo para mas pariba, pero pariba na unda? Banda di reton di Mahuma? Ta pregunta. Ta ke men pafó di aeropuerto, pafó di kura. Na aeropuerto, pasobra como ta hasi baha e maleta ke koni? Pasobra awo ki ni, awo ki hasta baranka nan pone tur rond, nan pone yeko rond, bo no por ni para mes, un tempo si un pida tereno, nan di no, lag'e awo, nan ta disidí, nan a disidí pone poko container, niun hende por para auto, trahadónan di airport no tin kaminda di para auto. Mi ke men, duna hende ta, mi acuerdo bo, bo sa hasi manera tin hende ku ta traha na airport ta gana hopi plaka, no tur hende ta gana mesun hopi plaka na airport. Tin hende ku ta traha contract ku sierto kompania pa baha maleta, e hende no tin un salario miyonario, anto e ora ei duna un chance sikiera para nan auto den e pida santo ku tin einan. Bo sa ku e seré lag'é bashí, dos tres container i laga e lugar bashí. Ki mester hende para nan auto no, trankil no. Pero anyhow, esaki ta un persona ku kier a vociferá su su preokupashon etcetera etcetera. Ok, ta kla, ya tur hende por skuch'é i asina nos ta ei pa para pa e pueblo. Bo ke papia, bo tin un dolor, e ta discuti e ta discutibel loke a pasa kuné, sigur pasobra security a bis'é ok, pero mi brother Lucho Lucho tambe tin ku komi ke men. E ora lo bai goud. Ya bo sa. E ke men 75 florin bai prome ku te kobo. Lojo, bo bai trin mi ke 75 eli. Bo sa. Pero esei te Aruba, esei te parti, pero nos tin mas informacion pa bo awe. Ke men nos ta yen di noticia awe y awe mi sa ke nos a caba, pero bro, e dia nan aki regalo ta drenta un trayo di kede, no? Sea regalo di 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 nos hende amigunan di di e-post, di postkantoor manda nos un regalito ei. Nos haya regalo di di Aruba Bank, nos haya regalo di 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 ata, un bolo, ma por be no? Ta bon? Por be? Si, dos a bin no? Dos a dimi no? A ripará. Ayer nos haya un bòt di biña di Stellaris Casino ta. Aha, tambe, tambe a bin, si. Tambe bin ayera. Tin men di mas kos ta biniendo aki i e kos ta ku el a bin pa nos pero tin otro hende ta pasa kuchu den e bolo prome ku nos. E tambe tin. Si, si, Teo. Anto kome prome tambe e no ofrece Benny ni un pida bolo no. No. Mane awor ke ta lanta bai karera bai korta bolo hiba pa Angelique. Wak bo ta wak. Pero mientras tanto tin un motibo tambe ku awe nos tin bishita real den studio. Nos tin den studio awe un gran amigo di mi, señor Luis Posner, pero tambe un otro bon amigo di nos, señor Koos Veel. Nan ta e karanan principal di Aruba Aloe y nan ta di celebracion. A lansa imagen nobo di e compania, imagen nobo di e brand. Nos conoce como Aruba Aloe Balm y desde e siman pasa e ta yama awo Royal Aruba Aloe. Ke men na modo di bisa Luis. Awo abo a bira rey. No, no tanto tampoco. Si bo negoshi yama Royal, abo mester tin un prins, mester tin un rey den lugar, si no bo no por ta real, pero pabia. Danki, danki. Nos E reina no sa ken ta gaba, pero en todo caso bo bira rey. Sí. No, nos ta, nos ta hopi agradecido cu nos a haña un nombracion asina. E ta algo hopi grandi pa Royal Aruba Aloe y tambe pa nos hendenan cu ta traha cu nos y pa Aruba henter. Ke men manera nos a bisa varios biaha kaba, esaki ta prome biaha den historia di Reino Hulandes un un koninklijk predikat a wòrdu duná na un empresa pafó di e fronteranan di Hulanda, ke men den den Karibe Hulandes, Reino Karibe Hulandes, i pa nos ta sumamente grandi esaki. Ya. Awor, pa hendenan por komprondé, nos konosé Royal Schiphol Group, ku ta e kompania, por ehèmpel, ku ta manehá nos aeropuerto. Nos konosé diferente KLM, Koninklijk Luchtvaartmaatschappij. Dus awor Aruba Aloe tin mesun predikat ku nan? Korekto. Nos ta den mesun kategoria ku nan. I kon bo ta yega na un predicato asina? Ki bo mester a hasi? E ta un proceso hopi largo, por ta kos ke splika mas lat kon nos a yega na dje, pero e ta un proceso kaminda ku nan ta wak diferente kosnan di bo empresa, kuminsando ku kuantu aña bo ta eksistí. Bo mester tin alomenos shen aña di eksistensia. Aruba Aloe tin 132 aña. Bo mester ta un bon ehèmpel pa komunidat. Bo mester ta serio den loke bo ta hasi. Bo bo track record mester ta bon. Nan ta screen e doñonan, nan ta screen e directornan. Un proceso hopi largo cu nos a pasa den y y y nos ta contento cu nos a logr'e. Y awoki na Hulanda tambe nan ta reconoce, ta pone un caminda? Claro, claro, claro. Nos ta nos ta den mesun categoria cu cu Royal Shell, Royal KLM, Royal Albert Heijn, tur e companianan. Ya, ya, ya. Koos, ma como digo, ta un proceso largo. Sí, Pero kiko a inspira bo pa bo yega nan? Mi por, mi por splika. Na 2016 el a kuminsá i el a kuminsá na e hockeyveld na playa pasobra mi yunan ta hunga hockey i e yunan di e direkteur di e kabinete di gobernador e dia ei, meneer Martijn, Tambe su yunan ta hunga hockey einan i nos komo mayornan para banda di veld pa wak nos yunan hunga i tambe konversá ku otro. I un dado momento e hòmber bisa mi, Pakiko bosnan no ta purba di haña un predikato royal òf hofleverancier, esei ta un otro tipo tambe. I amo bisa, Esei ta leu for di nos kos, esei ta muchu haltu, esei ta pa KLM, pa Unilever, pa kos asina, pero no pa nos. E ta bisa, No, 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 laga mi investigá, laga nos hasi un afspraak, bin den mi ofisina i nos ta papia. Oke, nos hasi un afspraak, mi a bai den su ofisina i el a duna mi e lista di rekisitonan. I e tabata surprise mi pa eigenlijk nos a kumpli ku kasi tur. Behalve één, e tabata exigí ku bo tin por lo ménos shen empleadonan. I e tempu ei nos tabatin kuarenta empleadonan. Pero e mes a bisa, no, no wòri, pasobra Aruba ta chikitu, nan ta hasi un uitzondering ariba esei. En el a bisa ku mi ta mi ta kuminsá e proseso. Un poko tempu pasá des di e dia ei, el a yama mi bisa mi tin bon notisia i mal notisia. E kuarenta empleado no ta problema, pero e lei no ta permisí ku permití ku boso ta bira royal, koninklijke, pasobra e ta solamente posibel na Hulanda mes. I ya, sorry, pero enan a ta kaba. I no, pa nos tambe, nos a bisa, well, danki pa tur e esfuerso, pero that's it. I un manera un un of dos aña despues mi a haña un yamada di e next hefe di e di e kabinet di gobernador, un otro hòmber, i el a pasa dor di tur e filesnan di su voorganger i el a wak nos file tambe pa bira royal. I el a wak i e ta haña oneerlijk ku Ya, nos no por haña esei na Aruba, aunke ku tur hende na Hulanda si. I el a kuminsá investigá, el a yama mi den su ofisina, el a bisa, Bo sa kiko, mi ta bai purba di wak si e ta posibel ku e koperashon di Rei di Hulanda, di Willem-Alexander, ku nos por kambia lei. Wèl, kambia lei na Aruba ta un kos super grandi, bo mes sa, Patrick. Pero na Hulanda ta un monstro, kambia lei, dat is ongehoord. Pero el a kuminsá e proseso i no mas ku un òf dos aña despues nos a haña yamada, lei a kambia. Awor sí e ta posibel. I un poko luna despues nos a haña e notisia ku bosnan ta bai haña e predikato royal. I by the way, ora e tempu ei nos tabata pasa e shen empleadonan tambe, dus nos a nos a kumpli ku tur e rekisitonan ku tabata tei for e kuminsamentu. I e gobernador duna nos na april di 2021 duna nos e e oorkonde i tur kos. E premio tabata ya un kos super grandi pa nos, un honor inmensamente grandi pa Aruba tambe mi ta kere, pa nos ta e prome empresa ku haña esaki pafó di Hulanda i nos ta den un famia di solamente doshen kompanianan no na Hulanda ku tin e Royal i esei ta kompania manera Luis a bisa kaba manera KLM i kompanianan asina dus ya nos a E ta un honor inmenso. M'a ripará na e evento ku bos ta tin ku spesialmente pa e trahadónan e ta e ta bo ta mira e sonrisa di orea pa orea e ta un sentido di orguyo no solamente pa Aruba e parti patriótiko pero tambe pa bo ta forma parti di un empresa ku ta ku tin un predikato royal. No, esey so, Patrick, e ta algo cu sin nan nos no por hacia nunca. Ke men, bo sa, bo tin, bo tin bo gerencia, bo tin bo, bo accionistanan cu tin cierto vision, pero pa e vision ey por pasa di berdad, bo mester sosten di bo hendenan. No solamente hendenan cu ta traha cu bo, pero hendenan rond di bo tambe. Aruba en general ta sostene nos, nan ta hopi orguyoso di, di Aruba Aloe. E diferente gobiernonan cu tabata na mando durante henter e proceso tambe a coopera bon cu nos. E ta algo grandi y ora nos a hañele mi a bisa tambe cu ta algo cu nos ta ricibi como como Aruba Aloe, Royal Aruba Aloe, pero no solamente pa nos, e ta pa nos hendenan cu ta traha cu nos, e ta pa Aruba henter, pasobra e ta algo sumamente prestigioso, aunke por ta na Aruba ainda e koninklijk gevoel no ta no ta biba den nos comunidad manera ta na Hulanda, pero poco poco nos ta ripara cu hendenan ta realisa cu e ta algo grandi. Claro. Kiko di pasa awor? Mi awor se tin un bishita real na caminda, no? Awor e ta manera e e e locual nos ta haciendo akinan, nos ta haci PR cune, nos ta papia cu tur e hendenan, nos ta haci na radio, na television, nos tin den corantnan, den social media, nos ta bezig cu un campaña grandi pa transmiti e e e e cambio grandi, e Royal, e Royal Aruba Aloe. Y esey ta e Locual ta pasa awor aki. Met de tijd e e corona lo bin riba e logo. E ta yega. Si, ta yega. Riba e producto tambe ta bin? Tur, tur, tur. No tur productonan, pero. Ainda no, pero tur met de tijd packaging e tin cu bay, e tin cu bay ta riba dje. Bo tin bo requisitonan cu bo mester volg. Mescos nan a duna nos e nan por kita e bek tambe, no? Ke nos tin cu volg e reglanan pa keda cu e predicato. Ya. Boso tin presencia na Hulanda caba como producto? Si, claro. Tin, bo por cumpra producto di Aruba Si, Aloe? online. Online. Online, si. I esaki ta bai ser un tiki mas. Sí, awor aki nos ta koriendo mes un kampaña di informashon na Hulanda, online, pa hendenan realisá ku nos ta un koninklijk bedrijf. Mi tin ku bisa un dje promé kompanianan ku a rekonosé nos, nan manda mi un regalo masha bunito, mi ta ta KLM. Sí? Sí. Nan, dor ku mi ta biaha hopi ku KLM, nan a haña sa ku nos a bira koninklijk i nan a manda un regalo bunito pa nos. Hopi leuk. Sí. Hopi leuk, hopi leuk, hopi leuk. I pa, e, pa celebra esaki, boso a hasi ku boso trahadornan, ta tin un anuncio, mira gobernador, minister president, um, um, pero ta bai un momento ku nos por mira Luis para bani rey of kon? Mi no sa, si ta rey tin ku disidí. Luis lo tin hopi gana. Ya, Lo Luis, no ta prome bia, no? No, Luis, Luis Aruba Aloe a konosé ya práktikamente si, si nan bin den e próksimo bishita real nos tin entendí Ku e prinses tambe ta bai bin. E ora ta tres generashon nos lo konosé den e último añanan. Nos a konosé e tempunan ya Koningin Beatriz ku bo mes a a tin un portret saká kuné. Danki na bo. I tambe Koning Willem Alexander i Koningin Máxima tambe bishitá nos. E tempu ya mi kisa nan ta ta prins ku prinses ainda. I awor aki si nan bin komo koning, koningin i prinses lo ta lo ta hopi bunita. Nos ta cruza nos dedo, nos ta spera cu nos ta ariba e lista di bishita di Awor familia bo sta real. koninklijk, awor bo sta kind aan huizen ta yega. Cu hopi respet. I mi ta kere a bin hopi cambio. A drenta den Aruba Aloe Coast tres siman pasa mi ta kere seka Remco i e ultimo biaha cu mi a bay Aruba Aloe ta ta seka Luis Posner. Tempo Luis a sinta na e prome piso. Anto e bou ora bo drenta na man links ta tin e tienda. Mi ta bai kumpra te awe mi ta usa e bo ta usa e desodorante mi ta usa ku e kabei p'esei si ku mi na stop met de tijd. Mi ta uniko ku yama Luis Zundra. Anto ora mi a drenta wou mi di Hesus e tienda ta bai banda banda ta ful diferente. Mi di Hesus e. Nos por drenta pa mi bai saka Remco den e conference room. Mi ta pasa mi diga einan ta oficina di Luis Poster. E di no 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 e no tin oficina akinan mas. Mi di pero e den e ta sinta si. Entonces mi bai na otro banda. Pero ta un cambio drastico. Mi como di Remco nan ta bai rek bos ta bai sigui rek. Si nos ta bezig awor aki cu un expansion vooral den nos parti di research and development. Nos ta haciendo nos Nos laboratorio hopi mas grandi pasobra un dje e e focusnan ku nos ta bai tin e aña ku ta bin awor ta pa wak tur nos formulasnan di nobo, wak unda nos por mehorá nan, bin ku ingredientenan mas nobo, mas limpi, mas efisiente, mas sustenibel. Ke men nos tin un bon bon departamento, nos tin hendenan yòn Arubiano ta traha den nos departamento di R and D i tambe den quality ku ta sumamente importante. Pa pa duna bo un idea Patrick, den ultimo sinku añanan nos a inverti mas di ocho miyon florin den Aruba Aloe pa keda al dia. Nos a para un rato den durante e periodo di covid pasobra nos no ta sa muchu bon kiko ta bai pasa pero nos ta hasi nos ta committed pa hasi invershonnan grandi i awor ki e ekspanshon aki tambe ta di un par di miyon ku Aruba Aloe ta invertiendo pa hasi su fasilidatnan mas mihó pa nos por kompetí rònt mundu. I boso produkto mihó bendí ta e sun care lotion? E ta varia depende dje merkado, no? Sí. Depende dje merkado e ta varia di bo bo body care products, bo sun care products. Alhidran ta un produkto ku ta ku ta den 55 pais rònt mundu ku ta importante. Ke men tur ta tur ta ta kontribuí. Luis, mi ke laga e ultimo palabra na bo. Bo sa, Patrick, loke mi ke bisa ta ku nos ta hopi, hopi agradesido pa ta aki awe, no solamente Cuba, pero pa ta kaminda Royal Aruba Aloe ta awe, ta aki i nos ta bisa danki atrobe, ma esama bis'é hopi biaha kaba na nos hendenan. Esei ta hopi importante, nos hendenan ku ta traha ku nos, nos hende lokalnan ku nos kier pa nan sigui sostené nos i nos ta nos ta kontentu ku esei. Nos tin dieshete tienda i hopi hende ta bisa ya pero boso produkto ta karo pa nos hende lokalnan, pero mi no sa si nan sa pero bij dezen tur hende lokal ta haña prijs di hende lokal den nos tiendanan. Pakiko nos ta hasi esei? Pasobra nos kier pa nan purba nos produktonan i pa nan wak ku nos por kompetí ku kualke produkto rònt mundu. As a matter of fact, nos tin, nos ta den Merka, nos ta den mas di 20 mil tienda ku sierto di nos markanan. Nos ta ku Alhidra, nos ta den 55 pais. Ke men, bo tin sierto nivel di ku bo mester mantené bo mes pa por kompetí ku tur e markanan grandi afora. I, i terminando mi kier a bisa Koos tambe danki pa su esfuerso. Ami ku Koos a bai Dor di hopi kos. Guera hopi aña, hopi aña largo. Mi ta kòrda dia m'a kumpra Aruba Aloe 22 aña pasá m'a tuma e over di famia Eman, ku tambe eigenlijk mi tin ku gradesí pasobra nan ta tin un vishon tremendo. Koos ta kontento, e di ku mi, pasobra Aruba Aloe ta tin momentonan difísil finansiero, ta kere bo mes a maka esei mei ku mi. Anto Koos di ku mi, e ta direktor e tempo, e di, Hombo, danki Luis, danki, awor mi por bai hasi otro kos. Mi di ku nan, no Koos. Abo ta parti dje deal. Si bo no bin, un tin un tin take over. I i hopi hende no a kere den nos vishon. Nan no a kere ku nos ta bai make. Mi mi no ta gaña bo, tin varios momento ku nos a, mi no ke bisa kier a give up, pero nos a ta landa hopi kontra koriente. I i awe mi ta mi ta wak tur e hendenan den nan wowo, nan tur sa ken nan ta, i mi ta gewoon smile ku nan. Mi sa, nos ta ei. Duro. Duro, Bin duro. pa keda. Koos na bo tambe e bo ultimo palabra? Sí, wel, e único kos mi ke bisa ta ku esaki pa mi tabata bezig 39 aña kaba ku Aruba Aloe i ku otro kompania tambe. I aunke esaki no ta direktamente algo di plaka of negoshi, e ta un predikado ku nos haña, pero esaki ta kos mas gran, un honor. Pero esun mas grandi den mi bida, esei ta sigur. Esei ta e kos mas grandi ku mi a logra den mi bida i mi ta sumamente orguyoso huntu ku e resto di pueblo di Aruba ariba e kos aki. Mi kier a bisa un kos mas, pa esunnan ku no sa, mi tin un sosio, Onno van Romat Junior, no e tata, ku mi kier a bis'é danki tambe pa e konfiansa. Ami, ami, ami a faya den bo evento, mi a bisa, si no, bo tata, bo tata, di no peta, ami ta e sosio di Luis. Tremendo sosio. Hopi bon, i mi a sinti ku tin hopi idea tambe. Bon amigo, bon hende pa di kurason, mi kier a bis'é danki. No, danki na famia Van Romen tambe, mi a bisa, mi a papia ku Onno Junior den e kaso aki na e evento di Aruba Aloe i mi a komprende dje ke tin un negoshio sumamente eksitoso tambe na Merka ku ta ku ta doing well, pa no solamente pa Aruba pero tambe pa henter e área di Karibe i e ta traha manera below the radar ketu ketu, mi ta sa meke den Aruba Aloe, imagina bo. Anto bo por mira kon ta traha ketu, Luis tambe ta bibando pa algun aña kaba na Hulanda i Bèlgika, ya bo no ta mira nan, pero nan ta traha manera Den tunnel. Pero nos ku kurason éxito. ta aki si. No, keda igual bo keda kinan no, no bai mucho leu, hermano. Sabe bo falta. Bo ta hermano? Nos t'ei. Luis a trese un un Aruba aloe ki pa bo hunta bo kurpa ku ne Aruba i piska. Pa bo baña ku ne, bo bira preto. Pues solo un kaba ku bo. Tin un or mas diesinco minuut. Nos ta gradisí Koos Veel hunto ku Luis Posner di Aruba Aloe ku a bishitá nos awe pa papia riba e predicado real. Desde algun siman kaba, desde aña pasá eigenlijk, pero desde algun siman ofisial, Aruba Aloe Balm a bira Royal Aruba Aloe. Meskos bo ta bisa KLM, Koninklijke Luchtvaart Maatschappij, awor bo ta bisa Royal Schiphol Group, bo ta wak riba di Royal, awel, awor bo tin ku hopi orguyo nos bis'é, na Aruba bo tin Royal Aruba Aloe. Nos a disidí di usa e palabra na ingles pasobra e produkto ta hopi turístiko i hopi gustá na Merka, na rònt di mundu. Bo pone Koninklijk por ta bo no ta bai rich tur hende. Nan ta us'é komo un medikamento i di Aruba ta sali. Wòrdu prepará den un laboratorium. Bo ta Ku mira hende. aloe di Aruba. Nos ta puntra Luis, bo kere ku nan ta bin ku aloe di No, no, pais no, no, no. latinoamerikano bin ke sap aloe. No, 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 no. Na Aruba nan ta planta i djaki nan ta saka e aloe for di suela di Aruba i nan ta us'é na Merka, E medikamento aprobá. 55 pais rònt di henter mundu. Ya bo sa. Ke men e aloe di Aruba ta kura herida di yen di hende na 55 pais rond di mundu. Ta bon pa bo sa, pasobra tin bia bo ta kere ke aloe den bo kura ta benta por nada, tin bia bo ta kere, pasobra tempu nos ta mas yong, mi mama ta usa aloe pa tur ko. Kiko pasa? Ah, hunte ku aloe. Anto den bida real no ta sinti kon ta bai si, pero aloe ta manera un un Santo medicamento, remedio, santo santo remedio remedio. nan ta bisa. Pa tur ko bo ta usa aloe, anto e ta ko. E Se meneer come ki na tu Coach pais, Vale. na tu pais bo ta aloe tampoco se come. Alblief? Na tu pais bo ta aloe. No, Bo maar bo ta seco, no? haña bo ta haña aloe pero no di mesun kalidat. Tin mas o menos 350 diferente tipo Tipo di aloe. di aloe. Esun na Aruba. I esun na Aruba. Nunca boso studia di unda e aloe ka yega Aruba a bin? El a bin di Afrika. Ah. Di e eastern part di Afrika. E mesun pais kayente pa bo pa bo Si, e pa pa produci. Korekto. I e kondishonnan kinanan ta Hopi bon pa e mata. E mi ta mira hopi turista ta bin buska bosnan. Sí. Ta bisa cara den e kunuku. I ainda boso tin e e tour ariba ku bo ta wak e produkshon abou? Sí. Sí. Esei ta algo ku nos a nos a implementá hopi aña pasá pasobra nos kier pa hendenan wak ku ta akinan nos ta traha nos produkto. I na Aruba e e Aruba tin un historia di aloe. E promé industria di di Aruba ta ta aloe. Ama siña ku Aruba aloe ta promé despues bin fosfaat. Sí, promé ku tabata fosfaat i hasta oro. Pero tur e kosnan nunka a duna muchu trabou ni plaka pa Aruba. Aloe si. Aloe tabata un industria ku un par di shen famias tabata biba di dje. I i den temponan ei Aruba tabata e eksportador mas grandi di mundu di mundu di e di e zeta di aloe. Ya. Awel, Luis, éxito. Koos, éxito. E siguiente biaha ku mi wak bo, bo sa kiko mi ta bisa bo. Ya bo sa kaba. Ta nos dos, nos dos so sa. Nos ta komprendé otro. Nos ta komprendé otro. Ora mi bisa, Jesus, ocho. Ya bo sa kaba kuantu te. Ya bo sa. Ya bo sa kaba, Koos. Pero éxito i E papiamento bon hulandes i Pasku. Koos. No, ta mi so ta tei ku mi. Mi ta tin mas hende, pero mi sa kiko mi. Pero éxito y bon Pascu, bon aña y tur cos bon pa bosnan y boso coleganan di trabou etcetera cu ta Luis mantene a bin tambe. pa keda asina, ta Ta bin pa keda? bai ta januari. El aña ok mi pasa Pascu, aña nobo. Pero abo me ta biaha bo ta bai lag'é? No, mi ta bai ta, mi ta bai ta, mi ta bai bin. Bo ta bai bin? Ta bai cuida su cas bin. Alright, éxito. Caballeros danki, danki pa ti. Masha masha Tur cos bon rumannan. Danki Tur Lucho, cos bon. danki Koos, tur cos bon. Shornan, no lubidá riba Wintun Home Center paso Wintun ta warda bo. Anto bo mesa ku bo kosnan pa bo habri aña ku tur kos den bo kas, bo mueblesnan, bo sèt di sala, bo sèt di komedó, bo kèlki pa bo bebe, pasa nan bai stret nan, si, si, e nan bai stret. Bo kèlki pa bo bebe bo shampaña, bo glasnan pa bo sirbi mi ora mi yega serka bo. Tur esei bo ta haya na Wintun Home Center. Si bo tin un regalo pa bo hiba bo hende, nan tin e sakito tambe ku e kar di Santa Claus riba dje, nechi, i tur e konan di Pasku awor aki ta bai ku 10% di deskuento. Bo por kumpra nan awo, warda nan pa otro aña no, nechi. Wak e sakonan pa bo entrega bo regalo, nechi, ha. Ha, bo, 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 bo meya nan manera di Santa Claus, nechi, bo strek nan. Tur e konan aki ta konan ku bo tin ku kumpra na Wintun, bo tin ku bon preis. Si bo ke pone bo konan, bo bo kambia ful bo set di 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 deken ku klechi ku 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 slopi ku kiko kon ku bo ke yam'é, nan tine pa bo tambe na Wintun. Hopi! Hopi kos tin pa bo kas aya na Wingtun Home Center. Bishita nan, nan ta warda ariba bo na Wingtun Home Center. I Les Capuchinas tambe ta warda bo, tende. Les Capuchinas ta prepara for di mainta kaba Un dushi kòfi, un desayuno, pasa durante dia bin kome, bin sinta trankil traha rùsta pasobra tin wifi, nan tin un dushi bolo ku nan mes ta traha den Les Capuchinas. Bishitá nan un rato, nan ta warda ariba bo na Les Capuchinas ku ta keda pabou di Wington den Rudolf Arendstraat ei mes pegá ku e garashi di Top Car. Ke men bishitá nan un rato, nan ta ei ku bo kuminda, bo salmon, Tambe nan tin prepará pa bo, bin lunch un ratu, bin pasa un ratu dushi, nan tin, nan ta asta pet friendly, bin ku bo maskota trankil, pasobra nan no ta kore bo, ni bo maskota ni abo for dje lugá, pasobra nan ta risibí bo ku bo maskota aya na Les Capuchinas trankil trankil, ya. Anto bo mes sa, mi ke kuminsá na kòrda bo ku bo tin bai buska bo klapchi dia 27 na delante na Jumbo Fireworks i Sky Rocket Fireworks. Unda ta keda i dikon mi ta bisa bo bai busk'é? Pasobra 31 di desèmber 2021 tur nan klapchi a kaba. Esei ta nifiká ku nan klapchinan ta stòk nobo. Bo no ta haña nan klapchinan ku un sticker riba dje bisa bo ku ta tal aña, ku ta di tas dos aña pasá, tres aña pasá. No, no. Nan ta klapchi di 2022. Fresco fresco pa bo rebenta y core ke fuku pa drenta 2023. Anto esey bo ta haye un asurtido grandi di colorido pagara na Jumbo Fireworks kaminda tabata Bushiri Hotel y tambe na Sky Rocket Fireworks ku ta keda pariba di rotonde di Tanki Leender. Einan asina mi amigo mi amigo Henry Fingal einan nan ta warda bo tende. Anto tambe mi kier a bisa bo ku Total Services mester di hende urgente pa traha. Kitchen cleaner ku ta traha di dies or di anochi pa seis or di mainta. Si, si, traha bou bo ke, sera tra aña ku trabou, habri aña ku trabou danki na Total Services. Mester hende tambe spesialista den diferente área di limpiesa manera window washers, pressure washers, room attendant. Yega serka nos of yama nos 525. 34, 44 i bo ta ranka sali ke trabou. Anto Hennely Tishon lo bai ta on hunto ku Delicious dia 23 bai Kòrsou nan ta bin pa pone kos sa ke te ambiente kaminda m'a bisa bo kaba bo ta pasa bo man rònt dje garganta dje galiña ariba un tegel bo ta move. Theo de Jong sa bon bon kon ta baile koi pasobra ya pasa m'a mir'é ta baile koi un kaminda ku m'a bai na molen nan a dal e kanshon ei anto m'a mir'é ta baile na nan bani sinku ora di mardugá ya ku su lus kasi pagá kaba e ora ei pero el a move si abo Theo abo abo yu no ora mi a bini Theo un Theo mi konosé abo mi kono bo tata mi konosé pero e ora mi a bini Theo ta diu mi ta papia pero ya bo sa pero nan ta bai ta na Aruba ke mi prepara bo pa bo move dushi dushi asina aki. Tambe mi ker a bisa bo ku Lucho Towing ta warda riba bo. Nan ta tackle bo auto, si mester, truck pa mudamento, forklifter, tur esei ta servisio ku nan ta duna. Reserva e number, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Nan ta tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi pa bo. Anto ora bo ke bishitá un kasino, Pero un casino cu bishitantenan y localnan ta gusta bishita, bo ta papia nada mas y nada menos di Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Tambe, no lubida ariba De Olde Molen, caminda di ambiente. Amo hende bisa mi, Speed, bo ta papia di molen, no? Ora nos bay, no? Bo tin razon. E lugar ta dushi, e chicken wings ta bon, e burger ta bon, e steak and cheese ta bon, y ambiente y hopi trankil. Muziek dushi, bo mesa ambiente total. Esei ta loke tin na Molen. Tambe, kòrda riba e Birkenstock i e backstage salon no. Bo bai prepará bo mes, bai tuma bo masashi pa bo ta relax ora aña bòlter. Anto tambe, bai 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 hasi bo manicure, bo pedicure, ya. Poko dia nan tin, nan tin poko dia mi a mira riba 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 un hende ta hasi un pregunta riba Facebook si e mester buskando un hende pa hasi manicure pa pia i pa man. Bo mira poko dia? Cure pa pia y pa man. man. Ken sa ken por hacié. Men, pero ayanan na, na backstage, nan ta haci bo pedicure, sea bo bo pia, y bo manicure, ta bo bo man. Amen, y profesional. Y un lugar masha dushi mes pa bo bay haci bo manicure cu bo pedicure, y bo zapatonan, bo Birkenstock, bo tin na, na, na Birkenstock store riba L. G. Smith Boulevard. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia, tende? Henter famia ta drenta sali bon bistí ku paña di La Moderna. Nan ta abrí te ku seis ora i media tardi. No lubidá, buska bo tela, buska bo paña pa bo habri aña i pasa Pasku dushi asina aki. Do It Center ta bende, ey, nan ta bende palo, bo ta drenta, nan tin un drive thru, no? Esun na Super Do It Center, bo ta pasa mainta den pan shetor kaba, piki bo palonan, sali bai, hasi bo trabounan ku bo tin ku hasi. Bo mester waya pa sera kurá, nan tin waya pa sera kurá. Tambe. Bo mester di cement, nan tin e cement di Apex tambe nan tin pa bo. Ke men tur esei Do It Center. I tur kos ku bo mester pa instalashon di koriente, nan tine pa bo tambe na Do It Center na Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shaba, ku tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas na Super Do It Center na Shaba. Ey, Crown tambe ta on, no? Si, si, si. Si, si Mart awor di Crown tambe ta habrí. Nan ta habrí na Walter Vos Boulevard i pabou aki na Eddie Smith Boulevard. Nan ta habrí pa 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 bende bo tur e mueblesnan ku bo mester i si ka nan bo ta paga kusa paga te na febrüari binti 23 ku nan servisio ku nan tin. Ey, awor ki tin un kos feros. Awor ki Primito Pest Control a bin ku un Bòter spesial ku spuit kaba kla pa spuit, si abo tin problema ku pega pega na bo kas, nan tin, kòrda bon, pega pega ta un bestia protehí, ya, e ta un reptil protehí. Anto nan tin un kos Jelitza lei ta spesial. protehé. Aha, ta protehé. Jelitza lei. E grita? E ta dal un grito. No, e pega pega, nan tin un, nan tin un líkido spesial awor, e no ta mat'é, e ta un kos orgániko, e ta kore ke pega pega Fue den bo área, den bo kas. Bo tin bia bo no ke pasobra bo ta spanta kiko pega pega, pega pega. Wèl, bo ta spuit di, e bestia ta bai, e no ta muri, e no ta mat'é, e ta kore i e ta alehá e e bestia aki. P'esei mes mi kier a bisa bo ku e e Primito Pest Control tin esaki. Bai busk'é na nan kiosko aya na Dakota. Bo sa pariba di Subway na Dakota, pariba dje einan bo ta haya e kiosko di e Primito i einan bo ta kumpr'é. Sinku ocho ocho 4000. Candle oil ta mihó azeta pa bo outo, pa bo motor di boto, pa bo transmission etc. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Bòter kòrá tapa preto. Manera bo ta wak aki ora aki, asina ta. Bòter kòrá tapa preto, bo ta haya. Si bo bo ke mester azeta two stroke pa bo motor di boto etc. Of bo mashin di kòrta yerba ku ta two stroke, of bo mashin di kòrta mata, awèl e jigzok, e mashinnan tambe di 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 kòrta mata. Awel, e bo ta pone bo azeta di candle oil two stroke y cla bo ta. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta ey den, cubra bo numbernan, pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Y Apex Concrete tambe ta warda bo. Apex Concrete ta warda riba bo productonan, bo mes sa, cu ta pasa laboratorio pa pa nan sali zuiver zuiver. Esey ta Apex Concrete, tin bo santo pa basha, santo pa pleister, nan tin bloki, pavers. Etcetera etcetera. Y Ecotec tin bo baki sushi, ya, bo ke haci limpieza rond di cas den temporada di fin di aña, yama Ecotec busca bo bo baki sushi mesora, ya. Y tambe si bo kier e e e bo sa barinan domestico, baki grandi sushi pa bo na trabou, na bo trabou, pa bo negoshi, nan ta haci'e pa bo. Taco Bell tin bo Fiesta Fry Supreme, bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa, bo burrito, bo quesadilla. Tene kita grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. P'esei mi ta invitá bo, pasa Taco Bell un rato i kla bo ta. I e ta keda na Santa Cruz ku tin un drive-thru. E ta keda na Kinikini Building patras di korte i e ta keda riba Sasaki tambe. Tambe nan ta warda riba bo ku su drive-thru i restaurant. Bishitá Taco Bell pasobra grandi i chikito ta gusta kome Taco Bell. Auto car, bo mester autonan eléktriko? No ta problema. Autonan eléktriko nos tene pa bo. Nos ta bende bo tambe wiper, spark plug, e. E tur kon nos ta bende na Autocar. Nos ta bende bo autonan di koriente, no? Autonan di koriente. Nos tin regalo pa e muchanan tambe. Nos tin un sekshon di koi hunga tambe pa e muchanan, no? Tur esei na Autocar. Bishita nan, nan ta warda riba bo. I Ultimate Landscaping tin matanan bunita pa bo. Matanan pa bo pone den bo ofisina. Pa e oficina duna un aliento dushi, bunita, ya, un lugar nechi, cu su matanan nechi di di Ultimate Landscaping. Pa bo hardin, pa bo veranda, etc. Busca bo matanan na Ultimate Landscaping. Y ora bo ta papia di e clinica dental mas moderno y cu miho servicio, bo ta papia di Dental Solution di Ernesto Bermudez. Nan ta warda bo, ya, na Peterplat. Hiba bo yunan. Hasi control di djente, abo mes tambe. Controla limpiesa, hasi bo djentenan blanco blanco, ta un servicio cu nan ta duna. E ta importante. Anto p'esey nos ta warda bo aya na Dental Solution. Si bo ke hasi implante, pone corona, ranca djente, yena djente. Tur esei nos ta hasi pa bo tambe. Anto Daizuki, Comfort Star y otro marcanan bo ta haye na Airtec, e lugar cu ta bende bo airco y nos ta delivery pa bo sin cobra bo pa e delivery y bo ta paga cash of swipe ora cu nos yega cerca bo. Esey ta airconan di Airtec. Curistad dos, nos ta bende pieza tambe pa was machine, pieza pa stof, pieza pa dryer, pieza pa airco, tur esey nos ta bende. Anto, importante ta pa ora bo ta sinta oranan largo, bo mester un bon stoel y esey ta di Office Systems cu Sit on This. Sit on This di Office Systems ta corda bo cu ora bo ta sinta oranan largo, ta bon pa bo cuida bo lomba. Anto bo ta bin serka nos, nos tin stoelnan ergonómiko pa asina abo por sinta oranan largo tras di bo computer pa asina bo hasi bo trabou. I nos ta bende tur kos di ofisina tambe. Un servisio hopi amabel i tambe ademas di esei nos por duna bo tambe e servisio di bende tur loke bo mester, bo file, bo kosnan pa temporada di fin di aña, administratie, envelops, tur esenan nos ta bende bo. Apex Cement tin e cement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Bo ta yena Do It Center y nos mes tin pakete na Aruba. Esey ta Apex Cement cu cement fresco yena na Aruba mes. Eco Gas tin bo boter di gas y si bo ke uso comercial nos por instala e tanki y nos mes ta bin yena e gas pa bo cu nos truck special cu nos tin pa yena gas. Bo bisa si bo tin por ehempel Patrick a pone un boter un tanki grandi pasobra e tin dryer I e tin tambe su kono di keinta awa, e tin su su gas pa kushina, anto el a instalá un bòter. Anto ora e mester, nan ta yama, nan ta bin yen'é. Esei ta e servisio di Ecogas. Apart di esei, na Tanki Flip, nan tin un drive-thru, bo ta pasa paga i nan bo ta bai ku bo bòter di gas chikito tambe. Carniceria Central tambe ta warda bo. Nan tin bo karni fresko pa bo prepará e kuminda di fin di aña pa nos bai kome. Nos bai kome! Ya bo sa, bo karni pa bo stoba, bo karni porko fresko fresko, ya. Ma ta na Aruba, ya bo sa. Carniceria Central, 582 41 17. Tambe nan tin pa bo bo chicharron, bo pork chop, bo carni baca, steak, ya bo sa, steak, tambe nos tin e pork loin, nos tin galiña, pi galiña cu weso, sin weso, pechi galiña. Yega Carniceria Central, tur cos t'ey. Sanger yená tambe tin, bo mes sa. E cos preto diki dushi. Bo ta haye aya na Carniceria Central e. E e dilanti schuin tegenover di Misi Playa, einan e ta situá. I si bo ta buskando algu pa bo tene na bo kas ainda, un mester un suma di plaka, sa un 5000 eldo, un 7000 eldo asina, ta problema. Bo ta bai na Island Finance, nan ta yuda bo ku un loan. Kla bo ta. Nan tin hopi aña, mas ku 30 aña ta sirbi e pueblo di Aruba. I pòst tambe ta kòrda bo ku nan tin loke ta e e kompras online, anto awor ke ku bo ta shop online ku e-post, bo ta partisipá pa bo gana dos ticket pa Medellin. Dos ticket pa Medellin, ya, y cinco shen florin pa bo gasta tambe. Cinco shen florin pa bo por gasta. Esey ta cu e-post, ora bo ta shop online cu e-post. Un seis cinco ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu un seis cinco. Nan ta bin documenta tur cos y e proceso pa drecha bo auto ta bay mas rapido danki na e servicio cu un seis cinco di forenses ta duna. Smart System Security. Ta warda bo y ta warda bo yamada pasobra nan tin e alarma y e camera di seguridad cu hoy-en-dia ta importante, ta indispensabel. Bo mester tin bo camera di seguridad y bo alarma pasobra tin e buf ta cana rond. Anto e ora ey Smart System Security ta cla pa bo, 588 4259. Jumana Meubel ta anuncia cu cerca nan bo ta bin cu cero florin prome cu Pasco. Bo tin dos dia mas of tres cuater dia mas pa bo cumpra loke bo mester sin placa den saco na Jumana Meubel. Anto bo sa kico bo ta bin sin placa, bo ta bay cu loke bo mester, anto bo ta cuminsa paga te na mart. 20 23. Unda mas bo ta esey? Jumana Meubel tin e servicio aki p'e pueblo di Aruba. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu bo dak di cas, bo dak di negoshi? Shete 41 48 dies y nan ta bin drecha bo dak di cas y dak di negoshi. Atco Heavy Equipment ta move container, ta rosa tereno, ta basha edificio abou pasobra nan tin ekiponan pisa pa haci e trabounan ey. Yama nan awe y tambe haci uso di nan servicio. Paskel, nos ta bay continua pasobra e ultimo saconan di mulato ta bayendo na Campeon Self Service. Bay busca di bo. Campeon Self Service ta warda bo cu su saconan di mulato, su saco di pargo, pisca cora na mochi, ya, pisca cora di plato. Nan ta bende chichaibi, filet di tuna, Filet di marlin, filet di brazi, tur tin pa bo aya. na Kampion Self Service. Nos a haña reakshon di parti di aeropuerto riba e problema ku e meneer un ratu pasá ku a ayera a parker, e security bisa dal bai, anto despues el a el a bis'é ke tin ku òf el a tou su outo. Mi ta komprendé kinan ku e ta un regla di seguridat ku no por laga outo unattended dilanti. So bo por a laga un. Un hende para ahi. No, bo por laga un bom den auto no. Na modo di bisa no. Anto bo a rementa dilanti aeropuerto. Bo por laga ni bo por laga den aeropuerto, den ningun aeropuerto na mundu bo no por laga un maleta unattended, gewoon su so, y dilanti un aeropuerto bo no por laga un auto bashi sin hende den dje. E ta un regla di seguridad, dus e por a baha su maleta, pero no por laga e auto, kisas tin un hende sinta den auto. Ainda nan ta nan por a kijk door de vingers, pero bo laga un auto su so, sin maleta, sin nada, e ta un problema di seguridad y kisas esaki ta algo tambe pa den futuro, pa otro hende, pa bo sa cu bo no por bay laga un auto, un minuut mi ta bay bin, e regla di seguridad ta bisa un auto no por keda para su so dilanti un aeropuerto, pasobra abo no ta mira nada malo den dje, pero kisas por tin hende cu mente maligno por haci un cos fastioso pa tur hende den e comunidad di aeropuerto. P'esey esey ta un regla y nos ta dici comunique cu nos oyentenan. Loke tambe mi ke probecha pa comunica, ta bon pa menciona awor nos a papia di Royal Aruba Aloe cu e nominacion prestigioso aki di predicaat royal of koninklijk. Nan ta bisa un hende cu tin tiki mas edad cu Speed cu mi ta corda nos cu den pasado E kompania Joyeria Spritzer en Fuhrmann Aruba tambe a haña nominashon, pero den e kaso aki el a haña predikat Hofleveransier, ku ta reflehá ku den un eskudo na entrada di establesimentu konserní. Dus, awendia no tin Spritzer en Fuhrmann mas. Mi tin un tanta, ruman di mi tata, tanta Hedy, tanta Hedy Matos, Ta traha hopi aña na Spritzer en Fuhrmann tempo ayá. Ta tin den Kaya Grandi, segun mi ta tin na Concord Hotel tambe. Ora mi ta mucha. Anto Spritzer en Fuhrmann a haña e predikat komo hofleverancier. Tempo ayá. Tempo ku tempo di Spitz su tempo. Abo ta bieu, ami ta yòn. Abo tin un bista. Pero mientras tanto Patrick, e tin hopi hende no ta contento cu AZV. I e nan ta bin ki nan, i nos un plataforma ku ta habrí pa nan pa papia. Por ehèmpel, tin hende ki nan ku ta wardando, por ehèmpel, pa un par di luna kaba, pasobra tin un manera un tipo di, tin un tipo di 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 akuerdo a base di un artíkulo aparentemente 25.2, ku ora bon mi no ta mi no ta eksperto den den AZV, pero ta bisa a base di artíkulo 25.2 ya di AZV, Abo, ora ku no tin un kuido ku por wòrdu duná na Aruba pa un persona, bo ta bai den un akuerdo ku AZV, ku bon, den un akuerdo ku dokumento etsetera, anto abo ta hiba òf abo ta bai, òf bo ta hiba bo ser kerí òf bo ta bai afó, bo ta ku bo ta paga e gastunan pasobra na Aruba bo no por haya e e tratamentu aki, pasobra di Merka òf bo ta bai Hulanda, whatever, bo mes ta cover e gastunan, bo ta bin ku tur e fakturanan ku bo a paga. Anto AZV ta paga. Ya? AZV ta na bo bek, ku tur resibo na ta na bo plaka bek. Ok? Pero, aparentemente, ultimo lunanan, tin hende ta wardando, tempo ya de un tres luna bo tin bo plaka. Mesora nan ta paga bo. Paga bo. Pero awor ke tin lunas ta pasando, yegando un aña i tin hende no ta hayando nan pago. Anto esei ta loke tin e hendenan preokupa, pasobra nan ta bisa, Konchale, Tempo ya y e medi ora bon bo mester por haya tratamiento aki si hende ku kada tanto tempo mester bai tuma e tratamiento aki y nan mes ta nan ta nan ta pone plaka delanta nan mes ta saka nan plaka y nan ta wòrdu paga bèk pero awoki AZV ta tardando pa paga e remedionan aki òf remedio no e tratamiento ku nan a hasi ku nan a saka e plaka for di nan mes un sako esei ta loke nan ta pidi pa por fabor meneer ingeniero Edwin Jacobs un fabor chikito. Atendé e asuntu aki poko purá, pasobra e hendenan ta poko preokupá ku e foral fin di aña. Nan a duna un, nan a saka plaka for di nan saku, ta bayendo lunes un aña i nan no ta hayando e plaka bèk ku nan a invertí pa e kuido. Den e kaso ai ku AZV mester kubri a base di artíkulo 25.2, kual mi no sa kua artíkulo e ta, pero e tin un akuerdo ku ei sosodé, ei paga nan, ei paga nan kaba, pero awor ki tin un tardansa pa ku e pago. Oke? Ke men. Y, y, y kisas ta placa menos di loke e fiesta cu a tuma lugar cu awor ki ta cosa, pero e otro cos ta tin otro hende tambe cu a bin ki nan y nan a of nan a yama nos pasobra nan tambe ta preocupa cu cierto medicamento cu awor ki nan mester bay paga y ta hopi tin y nos a logra cubri esaki tambe di un persona cu ta expresa su mes basa riba remedinan cu tin mester. I ku awor aki e no por haya nan, òf e tin ku paga pa nan i e no tin plaka pa kubri nan. Anto laga nos skuch'é un ratu, e ta algu ku tin di haber tambe ku AZV. I asina tambe tin hopi hende mas ta bai keha, pasobra awor aki ta desishon di gobièrnu ku nan a kòrta i pone bo paga sierto medikamento, pasobra tin plaka pa outo, tin plaka pa trip. By the way, tin un minister keiru te na Medellin. Ami sa si el a bisa ku e ta bai biaha. Un ta temporada di vakansi, ruman. Bon, tin reces djabièrnè. Rocochon ta te na Medellin ta keiro ta shop, ta shop, nan ta tope den mall, nan ta tope tur caminda nan mira ta keiro. Rocochon. Ya? E tin un siman caba afo parce. Foi weekend ca pasa el a bay. Ke men yegando fin di siman, shon ta keiro na Medellin yu. Mhm. Ta bo sa. Ta wega. Medellin. Ok, anto, pero laga nos scucha e preocupacion di e persona aki. Mi inquietud ta asina aki cu mi ta corda cu hopi tempo pasa cu ami ta un homber cu usa hopi tipo di droga no pero awoki cu Dios gracia cu mi ta clean no pero loke cu dokter de Cuba laga mi cune e recet y tambe el a bisa mi cu mi losomia ta cronico el a duna mi dos pildo pa tur anochi pa mi drumi. I esei mi ta funciona pa hopi aña caba y e ta e tin mi bida ta funcionando. E ora ki ora cu dokter di Cuba tuma retirada e a bai pa un otro dokter cu ta un dokter Moringa e tambe ta patras di Kentucky tambe a wak mi reportnan el a bisa mi mesun cos cu Si dia ku bo purba di kita e pildo di drumi enanan, bo ta bai haya bo problema ku bo no ta bai drumi, bo ta bai kiko, bo ta bai bo ta bai haya bo ku depreshon, bo ta bo ta bai kuminsá rabia i bo no ta bai funshoná komo hòmber mas. E ora mi a keda bebe i mi ta bebiende, bebiende pa hopi aña, despues mi a bai na e dòkter. E dokter aki ta na San Nicolas, Every, no, te ora nos a bai na Every, berdad ku e m'a haya un, m'a haya un medio malesa, m'a kai, m'a bira flako, mi sanger a baha, berdad, gracia Dios el a yuda mi berdad kesei, pero el a bisa mi alabes tambe ku mi mester stop ke pildo ei. I m'a i m'a splik'é pakiko mi no por stòp ku e pildo ei. E pildo mi no por drumi sin dje anochi. Mi mester di e pildo pa mi drumi. I normalmente e kon nos ta bisa ku nos e e mi tin ku pag'é, mi tin ku pag'é. Wèl mi a manda puntr'el si e pasobra mi a keda el a bisa mi no bebe, mi di no oke. Mi ta mi ta wòrdu un tres siman, purba tres siman pero. Mi no por drumi, wak awor ainda mi ta cansa soño, mi no ta drumi, mi drumi dos of tres ora, m'a drumi hopi den anochi, no, y y y ta mi bida a disfunction completamente, a bira disfunction completamente, mi ta bira nervio, mi ta haya depresion, mi ta haya tur sorto cos cu no ta corecto, awor e ta bisa mi cu e pildi ta adictivo. E ku si bo bo tin ku bai landra kana pa bo pa bo por relax. Hende ku tino bon por landra kana i relax. Si ami tin e problema di drumi na gobierno mester wak esunnan ku tin mas rekurso. Eseinan gobierno tin ku kobra no anos ku tin menos rekurso. Kuantu belastingnan ku ta bin di turismo. A ku por yuda anos komo menos rekurso. A pa remedi, remedi ku ku pueblo tin ku tin ku tin ku sufri p'e. No ta mi so, bo sa kuantu hende grandi mi ta wak den botika kon nan ta yora ora ku nan sali ku nan no tin mas plaka dis pa paga remedi so. Ami ta biba den nan, den bida sosial. Mi ta biba den mi ta biba den tur e tristesa ku pueblo tin. Ku anos ka buta boso nan ariba e lugá aki. Anos ka buta boso nan na e puesto ei ta. Asina boso ta duna nos nos trato, asina nos ta meresé. Mi chihuahua ku ta mará na kas mes tin mihó trato ku anos. Boso mester stòp ke kone ki, wak boso pueblo kon e ta bai. Awor boso kore habri kaminda den kaya prinsipal. Bo ta kere si e ta yuda nos? E ta yuda nos pa trese un pan pa nos yunan? Asv ta kibra nos kartera kada rato? No. Ey, mi tin mi ex suegra mes, boso kon e ta yora. Mi tin hendenan rònt, ami ta, ami ta den hende grandi mi ta, boso kon nan ta yora? Bo ta kere es asina bo ta stima bo pueblo? Asina bo ke bo pueblo Evelyn Cruz? Ah? Pasei se plaka, niun hende no mishi ku plaka e pueblo, plaka ta yega tur kaminda aki riba Aruba p'e menos rekursonan. Esei pues ta caballero, un meneer. Meneer bo me por escuché de su me un palabranan e tin un doló. Y nos ke pueblo, unda ke pueblo ke papia, pueblo tin tin un doló, nos plataforma semper ta disponibel, abrí. Pasobra p'esei nos ta grandi. Ey, Pasobra nos ta ke pueblo. Pasobra e gobierno sa kiko dolor tin efo. Wel, No, bo nos puntra nan, via tur nos. na, segun nan, tur ta contento cu AZV, tur ta contento cu e maneho nobo di remedi. Awel, no. E meneer ki tin un doló, e ke vociferá, e ke papia, y e ke pa pueblo scuch'é. E gobierno mester sa ki ta pasa efo, pasobra nan no tin, no tin no, nan sa mi ki ta pasa efo. Nan den kokolishi, den halto, den airco. Auto, glas e ten preto preto, bo pasa, nan pasa banda di bo, nan, bo sa mes cu ta nan a pasa banda di bo. Ta esei ta e bida ku nan tin. Graba diskurso pa pasa na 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 pa pone riba Facebook pa haya djes djes view, dos like. Wak pa mi kuantu kuantu view la haya. Ki dia ta poni? Wak pa mi ki dia ta poni kuantu view la haya, kuantu likes. Wak pa un rato. Dis pa pa bo haya un bista mas o menos kon hopi popular e ta. Pasobra e ta pone koko dje e ta bai dura un siman ta pinta drecha kabei, kumpra shimis, kose shimis, ke kone, buska sapato. P'e pone un ko, check pa mi ki dia el a pone, cuanto view el a haya, anto anto cuanto likes. El a pone ayer. Ayer ki ora? Ba ayer cuanto ora? Dieshete ora pasá e ta pone, dieshete ora pasá. Anto e tin mas like ku bo a bisa. E tin dieseis like ruman. No, e tin mas. E tin mas, e tin mas. E tin mas. El ta pone no? Ah, se ta awor, awor ke el a subi ta bintishete kinan. E tin bintishete like. E tin dos komentario así ke mi El no a faya. subi, el a, el a bira sinku komentario. Ma, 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 Sinku komentario. Kuater hende a share, kuater hende. Mi ta kere ta ministerio, pero aki ta bin e palo. E kantidat di views ta 189. Di 17 ora pasá. 17 ora pasá bo a pone un video señora, 189 hende a mira. Mi mira bo expresion, bo disparate ku bo hasi pa bisa tur hende ta bon den kas i abo den grandi. E ta e ta un tiki e e e ta hopi tiki si señora. Laga mi bisa bo a nos experto. Esaki ta nos cookie, esaki ta nos negoshi, views ku likes. Ora si un cliente a nan ta prome ku nan ta puntra bo Kuantu kon bo view reach bo ta, tin, kuantu kuantu bo view bo reach. konan ta. Asina ta bisa bo. Anto si bo bai Awel, bis'é bo ku. reach ta hopi Si, si, moli moli. Awor den nos negoshi, señora, si nos bai bisa un cliente. Ku nos tin changes nuebe hasta kuantu Shen view. ochenta i nuebe view, nos Bisa ta bo. bai propaganda. Pero mi tin noticia pa bo. Si abo mester bai buska voto i hende mira kuantu view bo tin, riba e kono ku bo ta pone, tambe bo tin un problema. Bo tin un problema Dikon? serio. Kuantu tin no? 189 ta nada, ruman. Mi ke men riba bintikuater ora dot com nos a piano di. Por ehèmpel, 189 mil view. No, 189 view. Bo tin un bista mas o ménos di kon e asuntu ki. B mil. Di bo nan B mil. Mal duizend. Ya? Ke men pa bo mira ku komo minister, riba dje mi ta mira paid by Xiomara Maduro, ke bo ta asta boost-e. Ni I asina ni yuda. ku boost hende no ke No mira wak bo. bo. Pa un minister pone un video online 17 ora pasá i 189 su hende mir'é ku ta ménos hende ku ta traha den kokolishi, ke men ni bo koleganan i nan koordinadornan no ke mira bo, bo tin un problema serio di merkadeo, bo tin un problema mas serio ainda di popularidat. Bo por puntra Shanul Becker, ta traha ku bo den E ta un Kiko PR eksperto, ta? e ta un eksperto den PR. E por bisa bo trankilamente ku a la a la a la aksento di Kòrsou, Señora bo ta mal pará. Pa bo tin un bista, bo ta mal pará. Bo ta manera den suku ainda. Bo bo PR ta den suku, señora. I i bo viewsnan ta suku suku. Ke men. Ke men busca un yudansa, Busca un manera, kisas bo mester cambia e paña, kisas bo mester cambia e cabey, bo tin cu cambia make-up, bo tin cu cambia algo. Ki paña ki bisti no? Por ta otro modelo, mi no sa. E loke cu bo ta haciendo no ta funcionando. Laga mi pone asina, whatever you're doing is not enough. Bo tin cu cambi'e. Ke men tin cu cambia paña? Pero Bo ta loco. Bo tin cu un paña tin mas sexy no. E ora nos por ta na bo wak bo. Tiki mas No, bo mesa. a, a, wak, ami ta bisa, no worry cu nos. Juist. No worry cu nos. A, a nos tin dies pa diesinco mil view tur merdia. No, no kibra bo cabes cu nos. Ami ta kere bo tin cu, bo, kòrda bon, nan ta bisa no, no, esaki nan ta gana, ta bully, nan ta bully, ta tenta, nan ta te, oke bon. Mi no ta bisa nada. Tom'é komo un konseho. Pero mir'é bo mes, kòrda bon, anos no por yama Mark Zuckerberg bisa subi view abou view di niun hende, pasobra mi konosé meneer ei. Bo ta komprendé? Pero mi ke bisa bo si, abo mes komo minister, komo polítiko, ora bo mira, bo pone un video, Ku esun ka grab'é pa bo tambe e meresé un premio. Premio di pèrdè di di. Pero un premio di ku el a fail. Pasobra pa bo traha un video, mi e video di mas malu di bintikuater ora ménos mira lo ta hopi mil biaha mas ku esun di bo. Pero bo por komprondé ku esun ka a edit e video, e kompai ei. Ta wak otro bo ta wak otro kaminda den banda. Bo ba graba un video mi ruman. Den dieshete ora shen ochenta i nuebe mir'é. Ruman, bo ta supos di sali fe kokolishi, pero di lomba. No ku kara, sali di lomba, djatras, pa bo no drenta nunka mas. Pasobra bo ta parti di e problema di e minister. Bosnan ta hasi mal produkshon, mal PR p'e señor aki. Ata e pobrecito ta haña shen ochenta i nuebe view. Ni e hendenan den kokolishi no ta mir'é. E señor aki tin mil i piko voto si ta kosta bon. Ki kon bo por tin un video shin ocho i nuebe hende mira bo den dieshete ora di ayera bo pone? Esei ke men bo popularidat ta na suela. Awor atrobe bo no mester wòri ku nos, pero bo tin ku bai paden Pero den bo skucha nos si. konklaf, Skucha nos. den bo konklaf, den bo den bo na ingles e tempu ya Ta tin un grupo ku yama Inner Circle, awor bo tin ku bai den bo Inner Circle, anto bisa Shanul ku tur bo gang Juni Arends, bisa nan, ey, kiko nos por hasi pa mi drecha mi imagen? Pasobra bosnan, e trabou ku boso ta hasiendo no ta resultando, pasobra mi popularidat ta abou, abou, abou. Un video di dieshete ora shin ocho i nuebe hende mira e ke men, mira aki, Kalke mucha yòn ku ta subi un video online konta un joke tin mas hende ku ta mira bo. Ke men, pero Speed, mi tin notisia pa bo. Ke pasa? Mi tin notisia pa bo. E tin mas? Por ta abo wak mi robes. Ban leu mai Facebook. Laga nos ban check e popularidat di e minister riba YouTube. Pasobra por ta mi yu no ta gusta Facebook, mi yu ta gusta YouTube. Ke men, laga nos ban mira si milièna mira bo. Mi wak nan. Men fake. Bon Pasco bon aña. El a pone dieshete ora pasá. Meskos. Mesun ora ke a pone riba Facebook e e e e Luis Luna pone Luis p'e tambe. Luna ei ku ta traha p'e a pone riba YouTube tambe. Awel e no tin shen ochenta i nuebe view. Pero e no tin ochenta i nuebe view tampoko. E tin dies view. Ate aki mire. Un ta gaña Patrick ku Speed ta gaña. Esaki ta Teknologia ta YouTube. bisa bo. Ta YouTube ta mustra kinan. Un minister di e gobierno ki ta pone un video cu un mensahe di bon paso cu ami lo kere cu tur hende lo ke mire pasobra ta un co bon, un co positivo, un co politico, bo ta comprende? Un co pa un hende Un co bisa bon, nacional, ya kiko nacional, ta? bon pasco, bon aña, tur cos bon pa ami ta yen co neutral. Dies hende ta mire, dies, conte, een, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, negen, Tin! Riba dos man a konta hendenan ku mira bo. Awor pa ami por bisa bo kuantu hende mir'é, mi tambe mir'é. Ke men eigenlijk ta nuebe hende mir'é i bintikuater ora a kabi mir'é pero el a bira dies. Ai no. Ke men e e personal, e team ku ta sostené e minister pa su relashonnan públiko. Ma boso no tin bèrgwensa? Ami ta haña hendenan ku ta traha den PR di gobièrnu mester kana ku un sako riba nan kabes. Bo sa e sako bruin di papel? Bo tin ku kana ku ne riba bo kabes pasobra bo a fail. Bo no ta sirbi. Pero den e ultimo elekshon kaba el a fail. Wak e votonan? E votonan tabata na aña 2017. 2600 i piko voto ruman. 2696. I den e ultimo elekshon na 2021, ora ku el a pusha kampaña duro, hopi plaka den kampaña, mi ta kòrda container. Hopi, hopi plaka, hopi plaka. Container banda di piedra paradera ku kiko, ku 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 bòrchi grandi, muzik, partimenti ko. El a bai atras ku 813 voto pa e yega na un 1883 voto. Awor nos ta daba un otro konseho mas. Si bo pasa pa bèrgwensa den e siguiente elekshon, no bai elekshon. Bai! No bai. Bo no por bai niun kaminda mas, Piet. Awor ki ta kaminda di kas. Bo no por bai mas, señora. Bo ta bai pasa e humiyashon di un biaha mas. Probechá bo último momentonan den bo outo di kainta blat, pasobra. No, bo no bai mas, señora. Sa ki ta konseho gratis. Anos ta, anos ta bisa bo por nada. Luis Luna ku Shadul ta kobra bo. Anos ta bisa bo gratis. Bo gusta politik, pero politik no gusta bo. It's over for you. Kla. Finito. Bo a sirbi e pais ki dos bia komo minister, segun mi dos of tres bia komo parlamentario. Leuk geweest. Meneer Mikey Laclay na La Salle College a siña nos den ora di Nederlands Poppetje gezien. Kastje dicht. Kastje dicht. It's over. Kla. Bai bek mot, bai kore trai kuent di banko di hende, mira ke esei bo tin bai hasi señora, paso politiek uit, el a kaba. Bo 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 keda bai atras dos elekshon asina aki anto ainda bo ta kere bo ta bai un biaha mas, no. Pueblo ta mandando bo un mensahe. E 189 viewnan ku bo a haña riba Facebook i e dies viewnan ku bo a haña riba YouTube, un ta Patrick Paskel, un ta Speed Andrade. Ta mensahe di pueblo pa bo ku nan no ke ni mira bo bisa nan bon Pasko. Si bo no ke komprondé, nos ta purba hasi hasi bo krioyamente nos ta. Na un manera fásil, bo ta komprondé? Nos ke splika bo na un manera fásil pa señora por komprondé ku bo ta gusta por ta. E koe politica, pa bo ta I awor ke bo a sinti dushi, bo dis, bo ta hasta sin gevoel, pasobra loke bo ta hasi awor aki, ku bo ta judge na grandi, kere mi, bo a perde gevoel. Bo no tabata asin. No tata. Bo tata, bo tata basta. Bo ta critico tempo Critico, normal, pero. Bo no ta sinti ku sindicato, bo ke tene nan sindicato tampoco a sinta ku bo tampoco. E sindicato nan ke papia ku bo tampoco. Ke men, bo tin un problema serio. Awor, e resultado aki riba internet atrobe. No post Ta nada, mama. bisto pa tur hende. Un ta ami, un te. Ta gewoon duidelijk. Tecnologia ta mustra tur cos. Tecnologia ta mustra bo cu en bes di progresa, en bes di inova, en bes di bay dilanti den politica, bo ta bayendo atras, pero cu stapnan gigantesco. Keme eigenlijk bo auto, bo Lincoln caro di 150 mil euro ta hinca den reverse. Anto awendia e Lincoln Speed en ta bin make palanca no. Mi sa, abo tin? Ami tin, mi tin. Mi tin Lincoln ta hin plak. Ta drei bo ta drei. Anto Pero e shomar tin plaka. Gabi, abo ku mi ta pa, ta abo ku mi ta paga su auto pe. Nunca den su bida el a kore un Lincoln. Bo mester a bira minister ku plaki pueblo pa kore un Lincoln. Pero ora ku el a bira minister el a hasta chauffeur pa kore pe. Awor bo baha minister, awor mi ke wak si bo ta bai buska un Bo Lincoln. debe para bo out den kura di FCC Parke Lodge bo ke trasan di FCC pa bo kana yang riba bo hilchi bai trabou si bo keda den parlamento pasobra bo ta bai bo sorpresa. Mane bo bai ocho shen voto atras i kaba. Kiko mas bo ta keda Si bo bai ocho shen voto atras siguiente elekshon despues di tur e medidanan ku bo ta bin pa pueblo. Pasobra nos tur sa un kos. Sea cual sea, y men speed cu mi tin suficiente aña den politica, sea cual sea e asignatura di e gobierno, comprende mi bon, sea cual sea e color di e partido na mando, e gobierno cu pone medida riba pueblo di Aruba ta paga un prijs politico p'e. E mep no a pone medida, el a pone medidanan. No, el a pone mega medida. Ba bin ku mega medida. Bo tin un mega un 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 mega debe ba kon giga debe. Awor bo tin un giga debe anto bo no hasi ni un proyekto pa Aruba. Ah no! Awor. Te kaya na traha un trapi na. Dos. Na direkshon di Hooiberg tam. Na direkshon di Hooiberg i na direkshon di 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 na Rogers Beach. Na Rogers Beach. Anto e koe a trese ey bo ta bisa bo hopi hende yega na Aruba riba barko, riba avion. Tur ke bai mira e tegelnan di trapi. Pero un kos mi ke splika bo no. Ken ku bin ku medida. Bo ta paga un prijs politico. Awor, nos tur sa, a bin pandemia, prijs internacional a subi, transporte subi, tur cos a subi. No na Aruba so, tur caminda. Ken tin un parti cu eigenlijk ta dificil pa bo culpa gobierno p'e. Pero, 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 mi ta den un discusion cu poco amigo, poco di, enton mi ta bisa nan wak, cu mester bin medida un dado momento. Bo ta mir'é den sektor privá tambe. Tin hopi negoshi a kòrta nan gastunan, baha nan gastunan. Pasobra entrada baha, anto tur kos tin ku baha. Asina bo ta drai un negoshi. Ah, mi tin tantu entrada, mi tin ku baha mi gastu. Awor mi tin mas entrada, mi por subi mi gastunan. Ke bon. Pero pa gobièrnu. Bo mester tin outoridat moral. Kiko esei ke men? Si abo komo gobièrnu ta kòrtando gasto, ta bahando gasto, no ta hür outo karu mas, no ta biaha pa loko, ta stòp hür di edifisionan. Bai fiesta den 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 ballroom di hotelnan karu na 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 Europa, na Hulanda. Pa selebrá djis un nombrashon di un minister plenipotensiario. Wiki men? Si nos ta mira i pueblo ta mira ku bo ta struggle, bo ta den austeridat, bo ta kòrtando, bo ta kòrta bo meun salario, bo ta kòrta bo meun benefisionan. Ora bo bin serka mi, ami ta duele di bo. Ora bo yega serka nos, mi ta bisa bo sa, por ta mi tin mesun pensamentu polítiko ku e minister aki, pero bo bo tin ku duna e kredito ku e persona aki ta kòrtando gastu. Meskos ku mi ta bisa semper, i mi ta keda bis'é, bon Speed tambe a bisa un par di biaha, anos tin rèspèt pa minister Geoffrey Wever. Dikon? Pasobra e tin derecho riba un outo, e no tum'é. E no tum'é nunka. El a keda kore su Volkswagen bieu te awe. Su Passat. Su Passat. Djesun aña bieu. E no, e, e, ke tin derecho, klaro. E por haña un outo, ki outo ke ke. E tambe por haña un Lincoln. Pero el a disidí ku mi no ta buska un outo nobo, no. No. Mi no por, paso mi no, mi, mi por bai wak pueblo den su kara. Bo sa ken ta stuur hib'é aeropuerto? Su tata. Ora e biaha? Su tata. Su tata ta stuur hib'é. En ta kosta plaka. Awor, ku esei ta pone ku gobièrnu ta bai bira mionario? No. Ku e tres, kuater mil florin pa lease ei ta bai disidí riba gobièrnu? No. Pero Geoffrey Wever tin outoridat moral e ori. Ora e bai Economische Zaken bisa señora Maria Pieter, bo sa señora nos ta bai kòrta gasto. E señor no por bisa nada bek, pasobra e ta bisa señor, ama kòrta di mi, mi tin outo, mi tin chauffeur, mi tin kiko, mi ta bia. El a biaha bai Hulanda, el a bai dos dia Hulanda bin bek. Pasobra el a bai pa trabou. Kaminda Glenbert ta bai dos siman p'e meu reunion. Pero bo ta komprendé ki mi e mindset no ta den tur minister. Anto einan mi ke yega ku bo pueblo. Ora un ministro di finansa ta bai bin na woki den december bisa bo ey januari mi ta bai subi BBO. Mi ta bai kobra bo pa pick up bo trash mas pisao. Mi ta bai hasi kiko. Mi ta kobra aki, mi ta kobra aya. Tur kos ta subi. Awor sigaria subi, alkoholnan a subi. Yen di medida. Tur kaminda. Belasting pa turista ta subi den hotelnan. Nego, hasimentu di negoshi ta bira mas karu. Nan ke kobra BBO asta na e kompanianan stranhero ku ta bende servisio i produkto ku Aruba. Ken tur kos ta bira mas karu. Anto di abo bo salario no ta bai subi. Bo salario ta keda meskos, pero bo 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 gastunan a subi. Ke mende ora ta bai bin un deficit. Pero e persona nan ku ta maneha e pais no tin outoridat moral pa bin seka bo bisa bo hermano of jefrouw bo mester na mi mas plaka pasobra mi mester mas plaka pa mi run e pais. Pasobra e ministernan me no ta kortando nan mesun gastonan. Nan ta sigui emplea famia, nan ta sigui hür di famia, nan ta sigui enrikesé nan mes. Mayoria di nan. Anto e ora bo no tin outoridat moral. Esei ta e problema ku nos tin. Un rato pasá mi ta tin un kombersashon ku vários hende hopi mas sabí ku mi, hopi mas edat ku mi, hopi mas eksperensia ku mi, pa iluminá mi, pa mi puntra nan, Señores, kon bosnan ta mira otro aña? I mi por bisa bosnan i mi por kompartí ku bosnan ku mayoria ta preokupá. Mayoria ta bisa mi, Speed, nan ta preokupá ku otro aña, spesialmente e penshonadonan. Nan entrada ta keda vast. Nan entrada no tin subi baha. Ora bo ta yong, bo ta tuma un bay job, basa un trabou y nan pa gana algo extra, ba haci algo. Ora bo ta pensionado, curpo no ta duna pa haci mucho mas. Ta un entrada bo tin. E entrada no ta varia un luna si, un luna no. Pero bo gastonan si. Ta bay tin gruponan margina den comunidad cu ta bay ta mas margina otro aña. Bo caba scucha un meneer bisa bo cu tin problema pa haña remedi. En tin forma pa pag'é. Ami ta mira di hende serka di mi. Mayoria remedinan ta kubri ma. Por ta e promé luna bo pag'é, por ta di dos luna tambe, pero bo no tin sèn. E palabra korekto ta e kantidat di plaka ku bo ta resta pa luna pa bo hasi loke bo ke kuné. Na ingles nos ta yam'é bo disposable income. Hopi bia den turismo esei ta e plaka di tip. Pasobra bo por konta riba plaki tip. Awe mi a bai kome, spita na mi dies dòler. Speed a bin come, ami ta waiter, el a dami dies dollar. Mañan mi a bai Speed contento, el a dami shen dollar. Ami contra riba shen dollar. Otro mañan mi a bai Speed a dami cero dollar, ni un florin. El a paga su cuenta caba cla, el a dami nada. Ke men un plaki tep bo no ta contra riba dje, pero si awe bo duna un servicio excepcional y e guest, e huesped, e turista, na bo cincuenta dollar, na bo shen florin di tip, Esei ta un sèn ku bo konta riba dje. Anto nan ta yam'é e ta bira bo disposable income. Esei ta plaka ku bo ta bai sinta, dal un serbes, kome algu èkstra, òf bo ta spar si bo ta sabí, pasobra otro luna por ta bo no ta haña tep, bo ta traha dam warda awa, bo tin bo tin bo spaarpot chikito. Masha poko hende ta hasié, mayoria ta disidí dal un serbes, pero e idea ta ku nos tin kuminsá spar. Anto e sèn ei ta birando kada bia ménos, e disposable income. Anto hopi hende ta preokupá ku otro aña ta bira un aña duru. Anos tambe ta preokupá. Pero laga nos ban mira nos pasa huntu dor di dje. Un kon nos ta primintí bosnan? Nos lo ta ei pa bosnan, e pueblo, bintikuater shete. Bo por konta ku nos. Nos a demostrá esei e último añanan kaba. Nos mag skohe hopi bia entrevistá un minister pa bo engañá bo òf entrevistá e hòmber chikitu. E hòmber chikitu. I nos komo maneho ta entrevistá e hòmber chikitu. Pasobra e su bos lo no yega shelu si no ta pa nos. E mandatario tin un team di PR, bon, na e kaso di Minfin e tin esun di mas malu, pasobra e ta shen ochenta i nuebe views so. Ke men henter e team a haña un premio di esun di mas malu di gobièrnu aki. Pero esunnan ku tin un bon team ku ta yuda nan bon, ku nan viewsnan ta haltu i pueblo ke skucha nan mira nan. O nan voto bai dilanti, e ora bo ta bisa nan tin un ekipo pa sostené nan. Pero si Maria i Don Juan i fo no tin'é, anto ori nos ta yena e sapato i pa nan. Nos ta entrevistá nan, perkurá pa nan bos yega unda ku kisas e lo no yega. I bo sa no, promé ku nan yega kinan no, ta un kaminda nan a kana. Anos ta e último ku nan ta yega esaki dje. Rekurso. E ultimo rekurso di nan. Tin bia tin hende pa nan sali publikamente asina aki bin serka nos, ta un kaminda nan a kana. Pero nan no tin otro salida ku bin ki nan i ekspresá nan mes. Pasobra bo ta haya tur e degasiadonan sintá den kokolishi nan no. Kere mi bo ta yega, bo sa bo ta haya un hòmber ku a bai será pa drumi ku mucha, pará na porta ta bisa bo bo drenta. Nan a duna e trabou i den nan. Un hòmber ku a drumi ku mucha di dies aña, diesun aña. E ta hefe di seguridat, ruman. Bo ta komprendé unda nos a kuminsá papia di integridat? Bo por yega na einan pasobra nan ta laga bo drenta pa bira minister. Kibé abo ta wak minister papia boka yen? Nos ta un gobièrnu íntegro. Integridat ta importante. E pueblo ta sentral. E muchanan ta esensial. Ora bo yega porta di Kokolishi, e meneer ku tin ku habri porta pa bo drenta, pa disidí ku si abo ta íntegro pa bo drenta den bestuurskantoor, e meneer ei a bai será den kia pasobra el a mishi ku mucha. Bo ta komprendé ku e meneer ei bai den sektor privá buska un trabou e no ta bai haña no. Pero dikon e ta haña? Pasobra ta famia di Evelyn Wever Croes. E ta famia di minister president. Anto minister president ta humiña bo dor di manda bo un mensahe ku abo no ta integro. Su primo si. Su primo ta haña un premio pa tabata no integro. El haña un trabou den gobierno. Gana mas plaka ku abo ta studia y gana mas sèn ku. Tin un otro a falsifiká ku haña den problema. Kosnan, kosnan importante ku tin di haber ku Pasport pasport hulandes. hulandes. Awe lo bira hefe e ta gana mas plaka ku Abo ta El a keda perde normal. trabou, gobierno a sinta, Evelyn a duna e trabou. Anto ri einan mi ke yega ku otro aña ora gobierno bin bisa bo, ey, bo tin ku duna mi mas, mi ta bai pone medida pasobra mi mester mas sèn pa mi maneha mi operashonnan. Bo no tin e outoridat. Miskua ayer mi a bisa, empleadonan públiko ta disgustá pasobra a bin un prestatiemanagement nobo. Nan ta bai rate kada ámtenar basá riba prestashon. Awo e sindikato bisa pero bon bo bin e koki sinku pa diesdos, aki rato aña ta bòl, e ta dentro na bigor promé di yanüari. Nos ta dia binti kaba. Bon ta dialogá. Bon ta papia ku mi yega bo ta yega haltu over Imponé. Bo ta disponé. Anto, awe ta bintiun, sorry. Anto, den sierto forma, m'a bisa tambe ku, ey wara, den sektor privá, prestatie management ta masha normal. Si bo no ta presta, bo no tin trabou, nan ta kita bo. Pió wou despues di pandemia ku e kos ta fregá, brother, si bo no ta presta na trabou, bo no ta traha, bo no ta hasi loke nan bisa bo, nan ta bisa bo bai bo kas. Ta masha normal. Ke men den gobièrnu tambe mester asina. Pero den bida real. Pero dikon den gobièrnu e no por? Pasobra e minister ku ta bai bin kuné no tin un outoridat moral. Abo ta bin bisa Speed, aha, bo tin ku yega tal ora, bo tin ku bai tal ora, bo tin ku kumpli ku bo oranan si. Anto Speed ta bisa si, pero abo a empleá bo primo ku ta un child molester. Ki mishé traha den gobièrnu? Kon el a pasa tur su tèstnan na DRH pa haña trabou? Pa bo traha den kokolishi, eigenlijk VDA mester hasi un onderzoek. Un Pa hefe di seguridat, Pa no? veiligheidsonderzoek pa un hefe di seguridat. Esun ku tin promé kuné tabata un polis. Awor, na modo di bisa, un polis ku un ladron ta okupá puesto di hefe di seguridat di bestuurscollege. Un hombre ku tabata será den kia. Anto abo ke bai bisa e ámtenar ku bo tin ku kumpli ku prestatiemanagement, bo no tin kredibilidat, señora. Un hende mester spliká bo esei. Lamentablemente ta nos so por spliká bo. Tur hende tin miedu di gobièrnu, pasobra ta dependé di gobièrnu. Nos no ta dependé di gobièrnu. Nos por bisa bo, elogiá bo ora bo hasi kos bon i nos por kritiká bo ora ku nos ta di akuerdo ku bo i sin ke nos kede nada por dentro pasobra bo no debe mi, mi no debe bo. Nos por bisa otro konan kla den kara, nos keda bon bon ku otro. Pero bo mester di credibilidad prome cu abo por wak otro, prome cu bo ke condena otro, prome cu bo ke straf otro. Pasobra e prestatie management aki ta pa castiga e ambtenarnan. Claro, tin ambtenar cu no ta sirbi. Mi ta di acuerdo cu bo. Pero den tur negoshi, bo tin cinco, seis mil ambtenar, bo ke bisa mi no tin niun di nan cu por traha miho? Claro cu tin. Pero bo si ke castiga tur, anto nan ta bira bisa bo bek, pero abo tin hende cu colegio cu no ta sirbi. Dikon e si haña trabou anto dikon ami tin ku bai kas? Bo tin un ex minister, bo tin un ex minister ku abo mes komo minister president a bai parlamento bisa parlamento ku el a malversá sèn di credit card di Land Aruba, abo a bai bisa? Abo a laga hasi onderzoek? Abo a laga hasié? I ainda ta riba payroll di gobièrnu. Ainda e ta riba payroll di gobierno. Y mi tin prueba ainda, pero mi ta bay hañ'é entre mañan, prome, prome ki siman ki caba, mi ta bay haña prueba unda Guilfred Besaril ta ingedeeld. E no ta na KPA. E no ta na polis. Unda e ta ingedeeld. Pero e E no minister, por. un minister a bisa cu e ta, e ta traha bou di minister. E na mi ke yega, pero mi mester prueba riba bou cua minister. Esey ke men cu un homber cu a malversá plaka di Land Aruba Un ministerio a bira over. coordinador di un minister y e ta keda cobra. Y e no trahando, no? Y e no ta prestando trabou. Comportá, ruman. Pero abo ambtenaar, nan ke kita bo for trabou paso prestatie management. Abo ambtenaar, cu paso bo no tin meun pensamento politico cu gobierno aki, nan a manda bo cas, sin cabo den overtolligheidspool, awor nan ta menasa bo cu nan ta kita bo for trabou. Bay corte! Bay corte bisa hues, ma meneer de rechter, tin un ex minister, cu minister president a saca un rapport di CAD cu ta cay bou di minister president, hunto cu DRH cu ta cay bou di minister president, Ku ta bisa duidelijk ku ta tin malversashon. Kiko ta malversashon? Malversashon ta ku un minister ta pone riba papel ku dia tantu di òktober el a bai reuní ku un kliente pa Aruba. El a pone riba papel. Riba credit card el a swipe 1500 euro. Pero el a skibi el a bai papia ku un hende, un kliente pa E ke Aruba. bisa ta ken? Pero a bis'é, Ken? E di, No, mi por bisa ku ken, ta sekreto. Pero riba su Facebook, riba su Facebook, E el a dia saka ei, e portret dia e dia ei. ei ku su señora ku su yunan pasobra tin fiesta, un di nan hasi aña. Riba su Facebook ta klòp e fecha, ta klòp e restaurant i ta klòp e credit card. Ministerio Públiko mester ku bisa bo mas kos? Bosnan ta drumí ke zak! Bosnan a haña un onderzoek waterdicht ku portret, ku Facebook, ku credit card slip, ku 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 testigo di restaurant ku ta bisa si e minister tabata aki den ku tur su famia. A boso hasi nada ainda. Pero un kos si, for di kokolishi A saca parti di raport, core hiba na Doñi Curpa, pasobra Doñi Curpa core delete tur e post riba Facebook, hasta esey enfoke sa. Hasta esey enfoke sa. Pero papa, ha, bo por delete kico cu bo ke awo. Ba pone caba. Ba pone caba. Y tur cos ta safe. Anto Eury abo como minister a gaña. Pasobra mi ta bisa bo, bo ta bisa si, mi a bai come cu un cliente di Arubahuis, pero ken e cliente ta? No, mi ke bisa bo, e ta secreto. Pero riba bo Facebook bo pone un portret abo den e restaurant cu bo casa cu bo yunda celebra si menti aña. Anto pueblo di Aruba paga mil cincushent euro. Anto minister presidente keda sinta, mep ta keda sinta ku minister di nan a malversa, anto di paki bo baha e gobierno pa via di Di kos ku tin ke ber ku bo ku bo ku bo ku bo gobierno, Howell. Alan Howell. Paki bo baha gobierno pa Alan Howell? Alan Howell un gasta plaka be. Alan Howell a bai buska sèn bèk riba voorschot ku e a duna gobièrnu segun e no. Mi ta ei pa defendé. Mi ta abogado di Alan Howell. Pero den e zaak di Alan Howell ami mira credit card di parlamento ta swipe aki swipe aya. Ke men splika mi un rato kon Guilfred Besaril ku a bekend Mayoria di e akusashonnan, algun e no ke kontestá pasobra e ta mal pará kaba. Kon ainda ta riba payroll di gobièrnu, aparentemente e ta ingedeeld na Ministerio di Hustisia. Rocco Chong. Ku awor aki ta na. E ta na Medellin, e ni kabes pa trabou. Awor aki e ta den. Den shopmento. Kua mall tin na Medellin? Santa Fe, of un lugar grandi ni. Ta den komuna. Ta den komuna trese. Rokochon! Gilfred Besaril ta traha pa bo, bou bo ministerio, koordinador di Rokochon. Paso e ta ingedeeld na ministerio van Justitie. E tin ku bai bek KPA. Pero Rokochon di no ta want'é serka dje. E ta bai bira su koordinador. Sort suk sort. Bo ke bisa mi un gai ka malversá ta keda traha den kokolishi? Ki mensahe bo ta manda pa e ámtenar, e hoofd van dienstnan, ku tin ku traha ku alma i kuerpo, kobra ménos, sin kobra overtime? Di ta hasta djeme ta bai awor. Anto e hendenan aki ta keda riba payroll di gobièrnu. Awor abo, Minfin, Minfik awor, ke Ministerio van Financiën en Cultuur, Minfik, Abo ta bai bisa kua ámtenar ku bo ta bai kòrta su salario p'e. Abo ta bai persiguí kua ámtenar ku no ta trahando. Si bo tin un plichtsverzuim grandi na Arubahuis, anto bo ta asina aki, bo ta bo no ta kijk door de vingers. Hermana, bo ta kijk door de hand. Nos tin ku hasi algu, ruman. Na, anto kokolishi, nan ta nan ta informá nos ku kokolishi ku e ta kai bou di Ministerio van Justitie. Pasobra den kokolishi tin disgusto, Speed. Den kokolishi nan no ta kontento Ku nan tin ku traha tur dia? Anto un ex minister awo m'a komprende Hay informacion ku den e no Staten. e no ta bai kuerpo policial paso el a bin kai direct awo ki bou di Rocco. Pero den Staten un hende a bisa ku nan a entrega e dossier na OM. Ke men un keho a bai na Ministerio Publico. No, esei ta Evelyn a bisa. Esei ke Pero men nos ke hom. fuente den oculista bisa nos ku prome ku Evelyn a menshoná e koi, ya e stuknan ta yanan kaba. Oké, pero esei ke men tin un keho kontra e hòmber na Openbare Ministerie. E ora e no por traha tòg. Pasobra si abo bai keha un polis i un polis tin un keho penal kontra dje, nan ta mand'é kas, nan ta ontzegbo de toegang. I Besaril no ke kore risiko di bai KPA, pasobra dia Alan Howell a bai meld su mes na KPA, nan a ontzeg e toegang pa un onderzoek disiplinario. E ta na kas te awe. E ta kobra na kas, pasobra tin onderzoek kontra dje. Besaril no ke kore risiko di bai KPA pa nan bisa nan ta bin ku un onderzoek kontra dje. Ke mene ori Ròkòchòn a tum'é komo su kordinador. Ke men e premio di malversá, di kumpra kama di baby ku plaka di pueblo, Di upgrade pa business class di pa keiro famia. ku bo kasá, laga bo kasá bai den VIP room na Schiphol, paga 500 euro pa kada famia. Ku plaka di pueblo. Ku plaka di pueblo. Bin Aruba vakansi, anto swipe su credit card na Superfood ku Lee and Sons. Esei bo ta haña un premio. Pa bo bira coordinador di minister. No por toch! Bo por, bo por bisa mi cu bo ta di acuerdo cu gobierno, bo ta simpatisa cu mep of no. Pero esaki ta un coi shouro. Esaki ta un maneho di shouro y gobierno mester paga tino. Pasobra pueblo, a bisa un poco amigo ayer nochi, e pueblo djawe ta mas educa y mas critico cu dies aña pasa. E pueblo ki no tuma e coki mas. Ke men, dusi dusi! Ora bo pone un mensahe di Pasco, dies hende so mir'é riba YouTube, shen ochenta i nuebe hende so mir'é riba Facebook, ta pasobra ku e pueblo ta bos ku bo. Ki ora Shanul ta bai bisa bo? Ki ora Luis Luna ta bai bisa bo, Señora, e kokin ta bai mas. Nos ta mal pará. Pero boso gobierno ta manera Titanic, e ta bayendo abou i e muzik ta toka keto bai, mientras ku e barko ta sink. Por un kos si, mi no kere ke ta bai pa muchu largo mas. Pasobra manera bo ta skuchando e rosea di pueblo aki ku bo ta wak riba bintikuater ora enfoke, esta no so te prensa liber kinan, e otronan tur ta mara na gobièrnu. Nan bo bo papia nada pasobra gobierno ta pone propaganda aki nan. Awor bo ta kere bo ta un partido, un partido prestigioso, movimiento electoral di pueblo, anto ainda biaha pasa bo un royer un otro candidato, awor esaki bo bosnan a dun'é un trabou, Premio. un premio di coordinador pa anto net e ministerie. Ka investig'é. Justitie. Ke men kon rokochon bo bisa PG investiga un hende ku ta traha den mi ofisina. Anto abo ta tum'é den bo ofisina. Sabe gobièrnu ki boso ta man'é el show de Poppy na Radio Caracas Television den añanan Ke men e ochenta. ta resortera Payaso. awor aki bou di Ministerio van Justitie. Un persona ku ta sospechá di malversashon den su ambt, den su ambt komo minister van, gevolgmachtigde minister, el a el a kometé dienstverzuim den su ambt, kere bon, kore bon, kin mi ta bisa bo shon? Un minister kore outo burachi, el a hasié den ora privá. Un minister pasa den lus kòrá, el a hasié, el a hasié komo minister, bo ta komo el a hasié anochi. Un minister cu ta swipe credit card di gobierno di Aruba pa enriquece su mes, el a comete un plichtsverzuim hopi serio Oh, e haci un biaha, no? den cuadro di ehecucion di su funcion, ke men den su ambt. Tin castigo pisa p'e coy, ruman. Anto en bes ku bo persiguié bai OM, di un banda bo ta bisa ma bai entregá e doshé na Ministerio Públiko kaminda bo sa ku PG ta na Hulanda ku vakansi i niun di e otro fiskalnan no ta bai tum'é, pasobra esun ku tum'é no ta bai a bevordering nunka mas. Anto den otro banda bo ta duna e trabou den kokolishi. Ta ki tipo di maneho di flip flop esaki ruman? Íntegro no ta. Ke men, un banda mi ta persegui bo, un banda mi ta suavisa, mi ta bay trankilo, no, mi ta wòrdu, mi ta take care di bo. Pero laga si ta Juan Pueblo, laga si ta Alan Howell. Dikon Alan Howell a haña otro trato? Pasobra di San Nicolas? Sergio, pa koe Pasobra su kens? koló ta skur? Pakiko? Pa koe kens hende ta pèrdè nan trabou komo Pakiko ambtenaar? Alan Howell no a haña e opshon di laga CED hasi hoor en wederhoor? Skuch'é, lag'é defendé su mes, lag'é manda bisa kiko el a hasi. No, Alan Howell, pap! Bai polis di bia, lansa chacho, bai detené. E, asina a traha. Pero den caso di Besaril, no no, fluwelen handschoenen, anto awor duna un trabou den Cocolishi tambe como adviseur ter beschikking di Ministerio van Justitie. Awor Rocochon, bo ta parti di e koki no. Abo ta parti di e koki. Na e momento aki ba koy e zak di Arubahuis ba kumpr'é. Awor por ta bon sa me, pasobra bo ta na Medellin ta keiro. Comuna cu cu Bo ta den cu comuna. Guatapé cu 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 Awor aki bo ta mirando La Piedra. Como e piedra di Guatapé? De Guatapé me. No, Guatapé, ah? Guatapé. No, no, e tin un e tin un piedra, no, e piedra di un nomber. E piedra. Awel, e ta mirando e piedra ei. Che, Guatapé, bo tin bo tin e piedra tin un otro nomber. No. Y na final, mi amigo Ursel Arends. Peñol. El Peñol. El Peñol. El, desde Peñol vas a sube trap y baja back of si no te de helicóptero. Minister Ursel Arends. Unda bo ta? Bo ta ok? Ministro di Integridad. Tin un ex colega di bo acusa di malversacion ta canando rond den cocolishi bou di Ministerio di Husticia, bou di unda Ministerio Publico ta resorta. Bo ta esey integro? Bo ta bay haci algo Minister Arends of bo ta bay keda keto? Mi amigo, mi amigo parlamentario Raymond Kamperveen, mi amiga Misha Raymond, bosnan ta di partido Raiz, bosnan ta di partido di mas integro di mundo. Bosnan ta bai bisa algo, boso ta bai hasi algo of boso ta bai keda keto? Hulandes na skol ta siña nos wie zwijgt Pascal, stemt toe. dia bo bai, Misha bisa ku e ta bai, e ta kontent, so e e stuk, so Evelyn a bisa nan, Evelyn ku ta gaña hende ku tur ora, ah e stuk, e stuk ta, e ta bai, e ta bai mand'é OM. Anyhow, promé ku bo mand'é, e stuknan ta ya kaba, pero I no ta minister presidente mand'é tampoco. El a bai caba. El a bai caba. Pero mi, CAD pero, cu mes, ora nan sier bekend. Pero Misha, aparte di OM, abo ta ok awoki cu Guilfred Besaril ta coordinador di Rocochon bou di Ministerio van Justitie? Bo ta di acuerdo cu esey? Bo ta bai haci algo of bo ta keda keto pasobra bo a gusta e stoel? Bo tin miedo di bai traha bek na respaldo cu mucha? Pasobra di nan boso tur ta bai bek aki rato despues eleccion of si gobierno cay. Pens'é. Pero si bo keda keto, henter e Aruba Huis affaire aki ta bai riba rais tambe. Pasobra boso por keda, boso nan a pasa den e palo di Eagle, Traga, traga, Eagle traga. LNG kaba. Eh. Awo boso ta bay traga Aki Aruba den boso a Huis. bisa ku boso ta, si mester, si mester, ami no su puntra bo. Boso a bisa ku Raymond boso, Kamperveen a si bisa. mester ta pull the plug. Palabra grandi. Awel e plug ta hopi pegá ku crazy glue. E ta mal pegá. Mi sa no e ta e plug ta pegá, pero e ta pegá si. Kamperveen a usa palabra i homber ki den, pero e por a back up e palabranan despues. La dobla mal La dobla na kuater. Osea di ku mi tene ki mucha, ta un chèns bai den parlamento aki pa bo biaha rònt mundu i bira visepresidente di parlamento. Awor tin un eskandalo na Aruba Huis i Partido Raiz ta muisstil. I ainda falta e fiesta di Aruba Dag ku tambe ta bai bin dilanti. Kere mi e ta bai bin dilanti, eskandalo di Aruba Dag. E eskandalo di Aruba Dag. Pero tin dos ora i media, ruman. Dos ora mas bintisinko minuut. Awe ta djaranson, ruman. Awe ta bo dia. Para ke ta Esun chiquito no pa besaril. Sen chiquito pa pueblo. Pa pueblo. Ah, pa bo sa. No quiero. Nos papia riba e tema ahí. Ba cabe quiero cu ta pa besaril mo mandi. No, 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 no. Esun chiquito pa pueblo. Pueblo di Aruba, esun di corazon, sacaba bosnan cu hopi amor. Ah? Dushi asina aki pasobra mi kier pa bos tin un dushi Pascu, pero mi sa cu no ta bay ta facil. Xiomara kier pa bo tin un dushi Pascu, un aña prospero, mi sa kico, mi sa kico, mi sa kico, mi sa kico. Mone? Mi ke sa abos ta no ta parti di shen ochenta i nuebe hende ka mir'é tampoko. Pasobra ta masha poko hende a kier a mir'é. Nan no kier mira ni su deseo di Pasku, imagina bo. Imagina bo. Pero e ta desea bosnan un felis tardi. Paskel lo bai kaba ku e e parti aki pa sera notisia oe pa bosnan. Bo mesa, bai poko poko. Bai poko poko, oyente, na parti final aki nan, pa mi no lubida Un acto primo di mi haci aña awe, Ayrton Tromp. Ta na Hulanda, si mi ripara bon riba Facebook, el haci bintiseis aña awe. Ta un di e miho fotografonan di nos isla. Ayrton Tromp, masha masha pabien awe riba bo fecha natal. Gina Maduro tambe a cumpli aña awe, 49 aña di edad. Pabien señora Gina Maduro. Mila Ponson, mi ex colega anchor di ATV, awendia dokter segun mi na Brazil, tambe cumpli un aña mas di bida awe, pa cual mi ta felicita Mila Ponson. Señor Simon Arends, Tambe? Tata di Richard Solito? Arends, Solito Real Estate, awe cumpli 72 aña di edad. Pabien na señor Simon Arends a cumpli aña awe. Nos a decia tur cos bon. Liseni Cruz a cumpli 47 aña di edad awe tambe. Nos a mi pabien. Señora Tina Beslik tambe a cumpli aña awe y nos ta yama Tina Beslik hopi pabien y hopi aña mas di bida pero tambe vooral hopi salud. Señora Gloria Eyman a cumpli 66 aña di edad awe. Pabien tambe na señora Gloria. Deseabo tur cos bon. Hopi salud foral na tur casi aña, pasobra nos tin salud, anto nos por bay hopi aña mas pa disfruta pa hopi aña mas. Pero salud ta esencial den loke mi ta desea bosnan. Cu dos or mas bintishete minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mañana nos tin hopi mas informacion di cos ta pasando na Aruba cu nos kier pa bo sa. Nos a e chance di presenta bo pero ta cosnan tristo y pica y cu ta haciendo hopi daño na nos pais. Pero mañana nos ta bini riba dje. Mañan nos tin hopi mas informacion pa bo. Ke men keda bo pendiente pa mañan merdia. Na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan.